Azul wanṣuf yis-wen, s lferḥ d ameqqran ad d-nemlal yid-wen i tmeddit n wass-a. Tameddit n wass-a ad d-nawi awal akked yiwen unaẓur i d-yuɣalen s yiwen uḍebsi d amaynut, d yiwen daɣen atik i iḥemmlen aṭas n leqdic adelsan, imi abeɛda aṭas n tdukliwin i yeqdec, yesɛa yiwet n tidukla di Aubervilliers yeqdec s waṭas. D yiwen daɣen atik i ikecmen ar wannar n tsertit dagi di Fransa, imi netta c'est un élu di tɣiwant n Aubervilliers, d yiwen daɣen atik i ixeddmen aṭas akked waṭas n yedlasan nniḍen deg usumata, imi yexdem akked inaẓuren akked tnaẓurin deg waṭas n tmura, ama di Bangladesh, ama di l'Inde, umbeɛd ar Pakistan, umbeɛd yexdem avec les Palestiniens, yettɛaraḍ i wakken ad yexdem acimi neqqar l'esprit d'ouverture artistique akked inaẓuren s umata. Tura yuɣal-d s yiwen uḍebsi d amaynut umi isemma Voyage, akken daɣen atik ilmend n waya yesɛa yiwet n temlilit ara d-iḍrun lḥedd-agi zdat-neɣ le 9 octobre ɣef 4 di Point Fort Aubervilliers, di cctu dinna ad nekcem ad yili baṭel. Ban teɛqlem-t-id wagi d Zayan. Zayan, azul fell-ak. Azul a Kamal, azul akk wid d-yettwalin Berbère Télévision lweqt-agi. S lferḥ d ameqqran i d-rziɣ ɣer ɣur-wen, akken qqaren, akken t-id-qqaren nekk i tezlit-inu, nɣab fell-awen acḥal aya, armi d ass-agi d-nesteqsa. Meɛna d ssmeḥ kan i yelhan, lxir ur ifut ara. Merḥba, ayen i ɣ-iṭṭfen, yeṭṭef-aɣ-d lweqt, lcovid iɛedda, lcovid tɛedda tmes iɛedda. Tura, lḥemdullah, ayen d-iteddun ḥaca lxir, ḥaca ayen yelhan. Ncallah d ayen i d-nessaram. Alors, Zayan, wagi d aḍebsi-inek wis setta, yal tikkelt tettɛaraḍ akka ad d-tawiḍ amaynut di leqdic-inek, ahat tsemmaḍ-as Voyager. Inig, mačči kan d aḥewwes kan, maca yella yizen daxel n tezlit-agi. Nekni, en fait, ɣur-neɣ s teqbaylit, le voyage neqqar-as inig, et voyager iniget. Diɣen di les commentaires ussan-agi iɛeddan, llant les régions, apparemment qqaren-as ssikilet neɣ ssiklet, voilà, ssikel, ssiklet. Yal yiwen amek i s-iqqar, nekni neqqar-as inig. Inig-agi, en fait, le voyage, c'est quoi ? C'est un déplacement dans l'espace vers un point, effectué vers un point plus ou moins loin. Yal yiwen ara yinigen yesɛa iswi. Yiwen ad yinig i wakken ahat ad iɣer, yiwen ad yinig i wakken ad iṣwani, yiwen ad yinig i wakken ad iruḥ ad ixdem, i wakken ad isellek iman-is, ad isellek tawacult-is, yiwen ad yinig ahat di tmurt-nni-ines ulac lehna, d lgirra i yellan, neɣ ahat yella leḥris, ad iruḥ anda ara tili talwit, anda tella lehna, akken qqaren s teqbaylit, efk-iyi lehna ad ččeɣ akal. Xaṭer amdan, anda yufa kan lehna, ad iruḥ ar dinna. Donc, widak-nni daɣ sɛan iswi. Tzemreḍ ad tinigeḍ ɣef uḍar, tzemreḍ ad tinigeḍ ɣef uɣyul, tzemreḍ ad tinigeḍ ɣef uɛudiw, tzemreḍ ad tinigeḍ ɣef lbabur, l'avion, d wayen nniḍen, tzemreḍ ad tinigeḍ deg wass, deg yiḍ, tzemreḍ ad tinigeḍ s usurdi, mebla asurdi. Le voyage, en fait, nous fait grandir. Le voyage nous fait grandir, akken qqaren s teqbaylit, win iffɣen ar berra, ad yimɣur, ffeɣ ar berra, ad timɣureḍ. Ffeɣ ad timɣureḍ. Illa daɣen qqaren, ma tinigeḍ, ilaq ad tinigeḍ s yiwen weqrab, s sin yeqraben. Yiwen weqrab ad yawi yis tarzaft, yiwen weqrab nniḍen ad d-terreḍ. Xaṭer ma truḥeḍ ar tmura, illa wanda ad tawiḍ, wa d-tawiḍ yid-k. Nekni asmi d-nusa ɣer dagi, newwi-d yid-neɣ, illa wayen newwi daɣ syagi nekni. Alors, kečč ahat tikti wakken ad txedmeḍ tizlit ɣef wayen i icudden ɣef le voyage, qqaren-ak c'est vrai que le voyage forme la jeunesse, qqaren-ak daɣen atik s teqbaylit, ffeɣ ad timɣureḍ, qqaren daɣen atik, awi-d ad wet yifen ad t-iɛan ad t-yaweḍ, ruḥ, tbeɛ iḍarren-ik anda wwḍent wallen-ik, neqqar aṭas imeslayen, bac akken amdan ilaq ad yeffeɣ. Ilaq ad yeffeɣ, acu kan tuffɣa zik-nni tesɛa anamek-is meqqar, tura am akken yesɛa anamek-is d amecṭuḥ. Bas ad ruḥ ad tinigeḍ, c'est-à-dire, deg uqerruy-is, ilaq-as un billet d'avion, ilaq ad iruḥ, ad irkeb l'avion, ad iruḥ. Mačči kan d annect-agi, ad d-teffeɣ tura, par exemple, di taddart-nneɣ, nesɛa wid ixeddmen di le sud. Nesɛa wid ixeddmen di le sud, ttasen-d une fois par mois, bac ad ẓren tiwaculin-nsen. I widak-nni d acu-t? D inig neɣ mačči d inig? D inig, kif kif. Tzemreḍ ad tinigeḍ di temdint ɣer tayeḍ, tzemreḍ ad tinigeḍ di tmurt ɣer tayeḍ, di taddart ɣer tayeḍ. Acu kan, mi ara tinigeḍ, ilaq ad d-tagmeḍ. Xaṭer mi ara tinigeḍ di tmurt ɣer tayeḍ, truḥeḍ deg uxxam tɣelqeḍ tawwurt, truḥeḍ ar tmurt nniḍen, tkecmeḍ ar uxxam tɣelqeḍ tawwurt, winna d lǧessa kan i iɣaben. Xaṭer ma yella allaɣ-ik ur yinag ara, tinigt-inek ur tṣeḥḥa ara. Xaṭer ilaq ad, akken d-tenniḍ deg wawal-ik ackit, ilaq ad tawiḍ aqrab yeččur, wa d-teččareḍ aqrab anda truḥeḍ. Exactement. Xaṭer tura ma d tuffɣa-nni kan, xaṭer tura diɣen yella inig-agi le voyage meḥsub Ad tḥewṣeḍ, ad truḥeḍ ad tḥewṣeḍ, ad tawiḍ les vacances, winna atan iban. Tḥewṣeḍ xaṭer i yiman-ik neɣ i twacult-ik, ad truḥeḍ ad tekkseḍ lxiq, ad testeɛfuḍ, winna atan iban. Mais ma ad tinigeḍ, ad tinigeḍ ar wayen nniḍen, xaṭer tesɛiḍ iswi nniḍen, dinna ilaq ad d-tawiḍ, ad d-tagmeḍ, wa d-taǧweḍ. Ayen akken ad d-tagmeḍ, wa t-id-taǧweḍ, ilaq daɣen ad tefkeḍ i wiyaḍ, ur tettaǧǧaḍ ara kan iman-ik. Alors, tazlit-agi, txedmeḍ-as déjà le clip, uqbel ad nemmeslay ɣef le clip, d'abord, amek i d-tlul tikti i wakken ad txedmeḍ tizlit ɣef le voyage? Xaṭer teqqareḍ-as voyager, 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 partager, voyager, voyager. Tura, nekkini, ma tmuqleḍ meḥsub leqdic-inu akk i xeddmeɣ deg wasmi d-ffɣeɣ di tmurt, aṭas i yinugeɣ, aṭas i voyagiɣ. Bon, déjà, ruḥeɣ-d ar dagi Fransa. Asmi d-wwḍeɣ ar dagi Fransa, une fois lliɣ, une fois stabilisiɣ iman-iw, qeɛdeɣ, di sin tusawet, ffɣeɣ ɣer tmura nniḍen. Ruḥeɣ ɣer Lalman, ruḥeɣ ɣer la Palestine, ruḥeɣ ɣer l'Azerbaïdjan, ruḥeɣ ɣer l'Espagne, ruḥeɣ aussi à l'Ukraine, ruḥeɣ ɣer waṭas, aṭas n tmura. Yal tamurt i ɣer ruḥeɣ, yella wayen ttawiɣ, yella wayen i d-ttawiɣ daɣen. U daɣen, zemreɣ ad k-id-iniɣ, par exemple, di le mouvement associatif di Aubervilliers, j'organise aussi des formations interculturelles. Xas akken di Aubervilliers neqqim, nettvoyager à travers déjà la formation i yellan akkenni, à travers, kif s-qqaren, une œuvre artistique, à travers la littérature, à travers, voilà, donc, dinna meḥsub i d-truḥ tikti, meḥsub di les voyages akk i xedmeɣ akk, meḥsub di la carrière-inu, dinna i d-truḥ tikti, xedmeɣ, truḥ-iyi-d l'inspiration, xedmeɣ une chanson ɣef le voyage. Voilà. Alors, uqbel ad nwali le clip, daɣen tik, le clip, c'est quelque chose de nouveau, hein, c'est-à-dire, c'est un travail que, leqdic d-yessuturen aṭas n wakud, parce que txedmeḍ un clip en 3D. Tagi tura, en fait, yiwet tikkelt, tecfiḍ le confinement amezwaru, d tiɣimit kan deg uxxam, ad neṭṭef tagiṭart, nxeddem live, akken ad nekkes lxiq, nekkes lxiq i wiyaḍ daɣen. D ayen kan i nesɛa d ttawil, imir-nni asmi nettwaḥbes. Yiwet tikkelt xedmeɣ-d une petite publication, la chanson-inu Rkec Rkec, de quelques secondes, ufiɣ une petite animation akken sur internet, colliɣ-as la chanson-agi, tɛawed tkumaṣi teɛǧeb-asen i lɣaci. Une petite animation de rien du tout, hein. Mbeɛd yura-yi-d yiwen, isem-is Ḥsen Merɣna. Ad nsellem fell-as aṭas, aṭas. C'est un grand artiste et un grand monsieur, hein, c'est que ça se Un grand monsieur, yerna ak-d-iniɣ, ma txeddmeḍ yid-s, ur tettendemmayeḍ ara, parce que tella la patience, meḥsub d yiwen ixeddmen s leɛqel, s ttawil, et d yiwen meḥsub ur k-yettruẓen ara aqerruy-ik, neɣ ad k-iqelleq, neɣ lḥaǧa. Donc, dinna, donc, mi iwala la publication-inu, yenna-k, est-ce que tebɣiḍ un clip am wagi? Nniɣ-as, oui, nniɣ-as ilaq ad nehḍer, yenna-k pas de problème. Donc, nemsawal azekka-nni, zemreɣ ad k-d-iniɣ tura, ça date de 2 ans et demi, 3 ans. Voilà. Donc, taɣect-agi d taqdimt. Taɣect-agi d taqdimt. Xaṭer tura ad d-nesmekti daɣ l'album-agi atan yeffeɣ-d en 2022, l'album-agi commencé-ɣ-t en 2017. Yebda en 2017 di le studio. Mačči akken xeddmeɣ kul ass, non, xeddmeɣ ara kul ass, mais xeddmeɣ, nekk d yiwen meḥsub, ttaṭṭafeɣ lweqt, ttaṭṭafeɣ lweqt, ad xedmeɣ une chanson, ad rǧuɣ ccher, ad rnuɣ tayeḍ, et ainsi de suite. Donc, je travaille tranquillement au studio Gusto, à Abdelghani Torki. En plus, Abdelghani Torki, c'est quelqu'un i xeddmeɣ depuis des années, des années, depuis 2002, 2003, nxeddem akkenni. Donc, tella quand même une complicité gar-aneɣ. Ami tura i d-yewjed. Donc, nniɣ-ak le clip-agi, la chanson-agi, la chanson, elle date de 2017, 2018. Alors, mbeɛd ceyyɛeɣ-as la chanson, on a commencé à travailler, nekk proposer-as daɣen un scénario, un scénario. Voilà, atan yewjed. Voilà. I tikkelt tamezwarut ad d-iɛeddi. Tikkelt tamezwarut ad d-iɛeddi. Voilà. I kunemti akked kunwi ad teddum yid-neɣ ad twalim le clip-agi amaynut n Zayan i ixedmen 3D, umi isemma Voyager. Ixdem-it Ḥsen Merɣna, dɣa nettak-as azul d aḥmayan i Ḥsen Merɣna. Voyager sɣur Zayan, atan ɣur-wen u di lebɣi-nwen. Voyager, voyager, aller loin et partager. Voyager, Kenza tewweḍ s aḥdid, iɛreq ccedd uyeddid. Ad nruḥ ad nesriffeg, ad nruḥ ad nesriffeg. Heggi iman-ik ad ninig, ar Kuba srid srid, igenni ad t-ncerreg. Ad nruḥ ad nesriffeg. Ɣas akka yeqqers lǧib, awi-d kan ad nekkes lqid, igenni ad t-ncerreg. Ad nruḥ ad nesriffeg. Cerreg, cerreg, cerreg. Cerreg igenni, cerreg. Cerreg, cerreg, cerreg. Ar Bora Bora, cerreg. Voyager, voyager, aller loin et partager. Voyager, voyager, respirer la liberté, la liberté. Ilfan teglen taferka, deg ukufi tufeg nneɛma. Ad nruḥ ad nesriffeg, ad nruḥ ad nesriffeg. Arẓaẓ nessulin tasna, nfan agulaf n tzizwa. Ad nruḥ ad nesriffeg, ad nruḥ ad nesriffeg. Ad ncerreg gar Cesena ar tmurt n Rumanya, igenni ad t-ncerreg. Ad nruḥ ad nesriffeg. Neẓra ad ɣ-d-ḥkun dinna f Yugurten Masinisa, igenni ad t-ncerreg. Ad nruḥ ad nesriffeg. Cerreg, cerreg, cerreg. Cerreg igenni, cerreg. Cerreg, cerreg, cerreg. Ar Bora Bora, cerreg. Voyager, voyager, aller loin et partager. Voyager, voyager, respirer la liberté, la liberté. Voyager, voyager, aller loin et partager. Voyager, voyager, respirer la liberté, la liberté. Cerreg, cerreg, cerreg. Ar Baku cerreg, cerreg. Cerreg, cerreg, cerreg. Ar Moscou cerreg, cerreg. Cerreg, cerreg, cerreg. Ar Berlin cerreg, cerreg. Cerreg, cerreg, cerreg. Ar Malmö cerreg, cerreg. Cerreg, cerreg, cerreg. Ar Valence cerreg, cerreg. Cerreg, cerreg, cerreg. Ar Montréal cerreg, cerreg. Cerreg, cerreg, cerreg. Ar Prague cerreg, cerreg. Cerreg, cerreg, cerreg. Ar Shanghai cerreg, cerreg. Voyager, voyager, aller loin et partager. Voyager, voyager, respirer la liberté, la liberté. Akka nwala-d u nesla-d di lklip Voyager d Zayan, i yexdem la réalisation Ḥsen Marɣna, xdem-it en 3D, yecbeḥ mliḥ, ḥaca kečč i mazal ur tettwaxdem en 3D. En 3D. Ur ifut ara lxir. Dɣa ad tesmektaḍ dakken, en fait, lxedma-agi tettexdem gar-asen la famille, netta akked yessi-s. Xaṭer la réalisation i tt-ixedmen, texdem-itt Célia akked Tiziri. C'est des jeunes, d tilmeẓyin i d-yewwin aṭas, aṭas iman-nsent. Donc, nutni xedmen. Isers uḥeddad afus, irfed-it mmi-s. Voilà. Donc, yesker-d akken arraw-is, yesseḥfeḍ-asen les animations, amek i ilaq ad, voilà, ɣef la lumière aussi. Tella tinna, tella Siham, tella Manal, tella Diana, tella Liza. Donc, c'est un travail, en fait, de twacult. Daxel twacult. Daxel twacult i t-xedmen tous ensemble. Voilà. Ama d ayen igerrzen, ad tesmektiḍ akka Ḥsen Marɣna icennu, yettdisini, ixeddem les caméras, ixeddem les films, ixeddem les trucs en 3D. Aba, Allah ibarek. Yesɛa taɣaṭ, yesɛa tixsi, ikess, ixeddem lmelk. Xaṭer wagi, xaṭer kun teqqimeḍ ur teqqareḍ ara ad ifqeɛ. Ah, d ṣṣeḥ, ula d ṣṣeḥ. Yesɛa assaɣ ɣer wakal. Voilà, voilà. Nettak-as azul d aḥmayan i Ḥsen Merɣenna, netta akked twacult-is, ad smektaɣ dakken diɣen atik yella yiwen n mmi-s d ilemẓi qqaren-as Aggur, diɣen atik netta diɣ icennu, yewwi-d abrid n baba-s. Alors, est-ce que ḥaca le clip-agi txemmem neɣ tesɛiḍ ad txemmem aṭas les clips kečč akked Ḥsen? Zemreɣ ad k-d-iniɣ nesɛa ahat azal n tlata neɣ rebɛa les clips ad ten-nxemmem ensemble, xaṭer tura la 3D-agi tura atan démarrer-tt-id kan, iɛǧeb-asen aṭas i lɣaci, xaṭer xemmeɣ-t-id sur ma page Facebook, aṭas, aṭas les commentaires i yellan iɛǧeb-asen lɣaci. Nnan-ak, c'est une première, c'est quelque chose de nouveau, lḥaǧa ur nennum ara nettwali-tt ar ɣur-neɣ. Donc, iɛǧeb-asen, nekkini daɣen aql-i ferḥeɣ, mi ferḥen nutni nekk ferḥeɣ, donc ad nkemmel ar zdat, ad nxemmem leqdic nekk d Ḥsen akked yessi-s d warraw-is. Ah bah, d ayen igerrzen s waṭas. Alors, imi ara txemmeḍ tizlit, kečč i ixeddmen isefra akked d uẓawan, neɣ tesɛiḍ kra ifus n tallelt ar wiyaḍ? Qqaren-ak, yiwen ufus ur yettṣerfiq ara. Nekk bac ad k-d-iniɣ nekk i ixeddmen kullec, skaddbeɣ-ak. Llant, par exemple, les chansons i xeddmeɣ weḥd-i, où je suis auteur-compositeur, llant tezlatin i xedmeɣ d wiyaḍ. Ad d-smektaɣ kan di l'album-agi, tella yiwet n tezlit, rriɣ tajmilt i Yidir, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Rriɣ tajmilt i Yidir, le texte nxeddem-it nekk d Muḥemmed Awdiya. Voilà, Muḥemmed Awdiya. Tella une autre chanson. Mais awal-agi n tejmilt i Yidir, fell-as yeɛfu yerḥem, kečč txedmeḍ-as tajmilt uqbel ad yaweḍ leɛfu Rebbi. Ouais, exactement. Nekkini xedmeɣ-as tajmilt uqbel ad yaweḍ leɛfu Rebbi, tagi, en fait, ad tt-id-ḥkuɣ kan akka d taqsiṭ. En 2015, yeffeɣ-d l'album-inu Uccen d Umeksa. Je pense, waqila ma yeǧǧa Rebbi ad sketbeɣ, en 2016 i nruḥ nekk d yid-s ar wexxam, xedmen-as déjà tajmilt i taddart-nsen, ma tecfiḍ. Di sin tsawet, truḥem ar wexxam n Meɛtub Lwennas. Teddiḍ yid-s kečč, nekk tufam-iyi dinna. Tufam-iyi dinna, nekk lliɣ deg uṣalun iwsawen, umbeɛd yuli-n Yidir, xedmeɣ-as une dédicace i l'album-inu Uccen d Umeksa. Ferḥeɣ kan akkenni, nniɣ-as, ferḥeɣ xaṭer walaɣ Yidir, xedmeɣ-as une dédicace deg uxxam n Meɛtub Lwennas. Donc, c'est des émotions, en fait. Donc, ad k-d-iniɣ, ma nniɣ-ak-d cerweɣ, cerweɣ. Et mi d-ffɣeɣ dinna, kecmeɣ ɣer tkeṛṛust, truḥ-iyi-d tout de suite une chanson, une nouvelle chanson. Tusa-yi-d kan akken une nouvelle chanson. Xedmeɣ un refrain, din din enregistriɣ-t. Di sin tusawet, umbeɛd, aseggas après, aseggas neɣ aseggas d nnefs, uɣaleɣ-d di la Bretagne. Ruḥeɣ-d si Quimper. Newweḍ-d Gare du Nord, ṣubbeɣ-d. Ata iṣubb-d Yidir. Dɣa nemẓer akkenni, on s'est croisés akkenni, yenna-k, d-qqareɣ di le même train i d-nedda. Nniɣ-as non seulement di le même train, nniɣ-as nedda-d di le même wagon. Donc nedda-d le même wagon, netta iruḥ-d aussi de la Bretagne, netta d Tninna. Voilà. On a discuté akken ciṭuḥ, iruḥ-iyi-d wawal i wakken ad s-iniɣ atan xedmeɣ fell-ak tajmilt. Dayen, ur t-id-nniɣ ara. Di sin mbeɛd tusawet asmi d-iḥḍer le premier confinement. Donc ssawleɣ-as i Muḥemmed Awdiya, nniɣ-as atan bdiɣ tazlit ɣef Yidir. Nniɣ-as kečč tḥemmleḍ Yidir. D yiwen iḥemmlen aṭas, aṭas Yidir. Nniɣ-as, Dawdiya, c'est un grand poète, hein. Exactement. C'est un prof de français et un poète, nettak-as azul d aḥmayan. D netta i yuran diɣen Uccen d Umeksa. Et donc, nemsawal akkenni di le confinement, ixdem-iyi-d akken des propositions, le texte, uɣaleɣ mbeɛd, xedmeɣ la musique almi tekfa, xedmeɣ la chanson, xedmeɣ-as-d, amek s-qqaren, sur Facebook, asmi xedmeɣ les lives sur Facebook di le confinement-nni, xedmeɣ-as tajmilt i Yidir. Yidir yella d lḥil. D acu, di lweqt-nni yehlek aṭas, aṭas, ad s-yeɛfu Rebbi. Tuɣal teffeɣ-d umbeɛd tezlit-nni asmi yemmut tusawet. Voilà. Ala, donc, ad d-nesmekti d yiwet gar tezlatin i yellan deg uḍebsi amaynut-agi i d-tessufɣeḍ, tajmilt i Yidir. Donc, tagi d yiwet n tezlit anida yella-d leqdic gar-ak akked wiyaḍ, abeɛda d amedyaz, txedmeḍ isefra kečč akked Muḥemmed Awdiya. Xaṭer tura, yiwen am Yidir bac ad s-terreḍ tajmilt, ilaq ad s-terreḍ tajmilt akken ilaq, à l'image-ines netta. Qqaren-ak, ttruḥun wudmawen, mi ttɣiman-d yismawen. Ass-agi, ḥaca lefɛayel s uzekka ulac-aɣ dagi, ḥaca lefɛayel-nneɣ ad d-ihedren fell-aneɣ. Yiwen am Yidir, d yiwen i d-iǧǧan agerruj i teqbaylit, d yiwen d-iǧǧan isem-is zeddig, tuɣac-is d timucuha, awal-is d tiɣri n tlelli, icebbeḥ ccna atrar, yugem-d di tala n tjaddit, Yidir d azamul n talwit. U Yidir d yiwen i d-issawalen ɣer tegmat, i d-issawalen ɣer tdukli, i d-issawalen ɣer tlelli. U Yidir daɣen mi ara ihedder, kečč tessneḍ-t, iberru-d yettemhar. D awal icebḥen s waṭas, ayen ad d-nini ɣef Yidir drus, ayen ad d-nini ɣef Yidir drus, imi yewwi isem-nneɣ, iseɣ-nneɣ di ddunit merra. Ass n wass-agi-nni, zemreɣ ad k-d-iniɣ, déjà, tizlit n Baba Inuba, xedmen-tt 26 n tutlayin, netta diɣen atik, mulac asmi yewweḍ leɛfu Rebbi, zemreɣ ad k-iniɣ d akken qrib ddunit merra, rran-as tajmilt. Ssarameɣ d akken ad s-tuɣal tejmilt yal tikkelt, axaṭer argaz-agi d argaz ameqqran, d argaz ameqqran, ama di tmussni, ama di ccna, ama di tikli, ama di rrẓana, ama di leḥdaqa, ḥaca ayen ilhan ara d-tagmeḍ ɣur-s. D wagi d azamul n ṣṣeḥ i ilaq ad t-neḍfer, ama di ccna, ama di tikli, ama deg wayen i deg ixeddem. Ad fell-as yeɛfu yerḥem, d acu kan, iqqim yedder u mazal ad yidir, d lǧessa-s kan i iɣaben fell-aneɣ. Tanemmirt ula kečči a Zayen ɣef tejmilt i terriḍ. Xemmas, sɛiɣ le clip i tesɛam dagi di Berbère Télévision. Ala. Xemmas, le clip, donc yettɛedday-d même dagi di Berbère Télévision, voilà. Ah, ba, ad t-id-nwali, ihi. Ad t-id-nwali. Aya, ad nwali le clip n Zayen anda yerra tajmilt i Yidir. Atan ɣur-wen u di lebɣi-nwen. Ṣṣut-ik ad yidir, ad yidir, ad yidir, i lebda ad yidir, ad yidir, ad yidir. Ṣṣut-ik ad yidir, ad yidir, ad yidir, i lebda ad yidir. Ccbaḥa n baba inuba, di sin i umaḍal d tirni, tuɣac-ik d timucuha, awal-ik d tiɣri n tlelli. Ccbaḥa n baba inuba, di sin i umaḍal d tirni, tuɣac-ik d timucuha, awal-ik d tiɣri n tlelli. Isem-ik deg umezruy yura, terriḍ azal i tẓuri. Isem-ik deg umezruy yura, terriḍ azal i tẓuri. Ṣṣut-ik ad yidir, ad yidir, ad yidir, i lebda ad yidir, ad yidir, ad yidir. Ṣṣut-ik ad yidir, ad yidir, ad yidir, i lebda ad yidir. Ah, a Yidir ay amusnaw, a win icebbḥen talsa, tiɣri-k tdukli n wegraw, i umaziɣ anda yella. A Yidir ay amusnaw, a win icebbḥen talsa, tiɣri-k tdukli n wegraw, i umaziɣ anda yella. Ad yeɛqel Muḥend Azwaw, ad temlil tarwa n Tmazɣa. Ad yeɛqel Muḥend Azwaw, ad temlil tarwa n Tmazɣa. Ṣṣut-ik ad yidir, ad yidir, ad yidir, i lebda ad yidir, ad yidir, ad yidir. Ṣṣut-ik ad yidir, ad yidir, ad yidir, i lebda ad yidir. Tcebḥeḍ ccna atrar, tefreḥ yes-k teqbaylit, imenduyar d wurar, tegmeḍ di tala tjaddit. Tcebḥeḍ ccna atrar, tefreḥ yes-k teqbaylit, imenduyar d wurar, tegmeḍ di tala tjaddit. Abernus ar d ak-yeṣṣer, ay azamul n talwit. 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 Ṣṣut-ik ad yidir, ad yidir, ad yidir, i lebda ad yidir, ad yidir, ad yidir. Ṣṣut-ik ad yidir, ad yidir, ad yidir, i lebda ad yidir, ad yidir, ad yidir. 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 Akka nwala-d le clip anida tuɣal tejmilt i Yidir, d yiwet gar tezlatin i yella dɣa deg uḍebsi amaynut imi isemma Voyager. Alors, dɣa deg uḍebsi-agi, d acu, aṭas les thèmes i yellan daxel, mgaraden. Truḥ d yiwen n thème daɣen i k-yecbeḥ aṭas, aṭas. Terriḍ tajmilt i tlawin i ixedmen lgirra, ur tt-id-ttwabdarent ara. Ccɣel, nettader-d aṭas irgazen, ur nettader ara tilawin, alors que leqdic n tlawin meqqar. D ayen i yeǧǧan uriɣ yiwet n tezlit, ad smektaɣ kan dakken tizlit-agi d tajmilt i ma grand-mère maternelle, i setti, yemma-s n yemma. U ad smektaɣ dakken isefra n tezlit-agi d yemma i ten-yuran. Donc yemma tura ɣef yemma-s. Ay, ay, ay. Donc nettat i ixedmen isefra. Acuɣer? Xaṭer nettat i iḥeḍren akk wayen yeḍran yid-s. Zemreɣ ad hedreɣ fell-as, nekk xedmeɣ-as la musique, yemma txeddem isefra, nekk xedmeɣ-as la musique. D yelli-s kan i izemren ad d-temmeslay ɣef yemma-s, xaṭer twala-tt d acu lbaṭel i iɛeddan fell-as. Yeɛni, ma tmuqleḍ akkagi, kkseɣ-ak awal s tament a Zayen, kunwi d tawacult inaẓuren, ama si lǧiha n yemma-k, ama si lǧiha n weltma-s n yemma-k. Xalti. Xaṭer kra tama, kečč déjà tesɛiḍ ayetma-k d inaẓuren. Yemma-k, Allah ibarek, attan tessefray. Xalti-k diɣen, nettat d tanaẓurt. Arraw-is merra d inaẓuren. Zemreɣ ad d-iniɣ, ma teddakel snat twaculin, d une vraie maison de culture, hein. Et ben justement, xaṭer mon grand-père paternel, jeddi Ḥmed, baba-s-agi n yemma, c'était un guitariste. Ah. Voilà. Voilà. Netta daɣen yettqeṣṣir akkagi la guitare. Donc tella di la famille. Tura ma tewweḍ ar xalti-agi, xalti Zahwa, akked warraw-is, arraw-is, wa yettdisini, wa ixeddem, wa yettɣenni. En tout cas, yal yiwen d acu i ixeddem. En tout cas, c'est une famille vraiment d'artistes. Même sliɣ belli même la tenue d'artiste-inek sur scène, d yiwet gar yessi-s i ak-tt-ixedmen. Yella waya? Tagi tella, tagi d Nadia Meẓyac, d nettat i ixedmen la tenue-inu, en fait, ama ayen yeɛnan la chemise, atan la chemise-nni, justement, atan texdem un succès di Facebook, aṭas imi teɛǧeb. Donc, tagi texdem akkagi, tagi, voilà, tagi. Di la jaquette, hein? Tagi, tagi texdem la jaquette. U ɛedda ɣur-s iḍelli, neɣ s iḍelli ɛedda ɣur-s, texdem-d diɣ aserwal-is. Donc, texdem-d une tenue ad tt-aliɣ, ad s-xedmeɣ sur scène. C'est une couturière i d-yewwin aṭas, aṭas iman-is, voilà, d tafennant, d tanaẓurt. Nettat, Ǧamila, Ǧamila, Ḥǧila. Ḥǧila, diɣ texdem ḥwayeǧ, même, ila Yidir Meẓyac. Yidir Meẓyac, justement, wagi logo-yagi-nni, le Z, ma tṛumarkiḍ, ata wagi, netta i d-ikrayen logo-yagi, Yidir Meẓyac. Netta i ixedmen logo, netta i d-ikrayen logo-yagi. Voilà. Yella daɣ Ḥakim Meẓyac, netta daɣen yettqeṣṣir la guitare, netta asmi d-yewweḍ ɣer Fransa, ussan akk imezwura fi d-yewweḍ ɣer Fransa, netta i yekkaten asenti. Voilà, donc ad teẓreḍ yeɛni tawacult. Ah, bah, tawacult, Allah ibarek, ad yesdum Rebbi tagmat. Acu kan, sḥassfeɣ mliḥ parce que yewweḍ leɛfu Rebbi yiwen gar warraw-is, fell-as yeɛfu yerḥem. D acu, d tawacult i yeḥwan, anda tɛeddaḍ ad ten-tqadreḍ, ad ten-tqadreḍ ɣef leqdic-nsen, imi azal-nsen d ameqqran. Tawacult-nwen merra, yeɛni zemreɣ ad d-iniɣ, même Lemṣella, xaṭer même Lemṣella, il y a beaucoup d'artistes dinna, Allah ibarek. Truḥ akk, truḥ akk d icennayen, d ticennayin, dɣa surtout tilawin akk timeqqranin icennun izlan, alors c'est magnifique, xedmeɣ une vidéo yid-sent, yernu asmi xedmeɣ la vidéo yid-sent, ur tt-nprépara ara même pas, c'est-à-dire, nekk lliɣ ttḥewwiseɣ di tmeɣra n tbexsisin, ttḥewwiseɣ dinna di taddart akked d imeddukal-iw, dɣa ufiɣ-tt-id akken deg yiwen uxxam aqdim, axxam n Gucac, ufiɣ-tt-id tettɣenni-d. Wwḍeɣ kan dɣa kecmeɣ gar-as, lakin ad tɣenni, ttɛawan-tt-id, nfilmi, publiɣ-tt-id sur Facebook, texdem un grand succès. Voilà, d ayen igerrzen s waṭas. Ad uɣaleɣ arma d taqcict, neɣ taqcict, arma d tizlit Taseɛdit, d setti-k neɣ d jida-k, mkul wamek i yeqqar awal, d yemma-k i ixedmen isefra, kečč txedmeḍ-as aẓawan. Voilà, donc d yemma i ixedmen isefra, nekk xedmeɣ-as aẓawan, xedmeɣ-as lmusiqa. Mbeɛd, voilà, nniɣ-ak-id, d nettat kan i izemren ad d-temmeslay fell-as, temmeslay-d fell-as, donc tekteb, nekkini xedmeɣ-as la musique. Daxel la chanson, yemma, donc teḥka-d ɣef wayen yeḍran yid-s asmi d-ruḥen ad tt-awin deg yiḍ, asmi d-ruḥ lɛesker ad tt-awin deg yiḍ, ruḥen deg udfel asemmiḍ, donc ufan-tt-id gar warraw-is, kksen-tt-id akken s ddreɛ, voilà, forcin-tt i wakken ad d-teffeɣ. Yekker-d mmi-s-agi, mmi-s xali ameẓyan, yemmut fell-as yeɛfu Rebbi, yekker-d, yenna-yas: "I tawim nekki, mačči d yemma ara tawim", xedmen akkagi, deggren-t. Donc wwin-tt, wwin-tt ar lḥebs. Ur d-qqareɣ ara acu yesɛeddan akk fell-as dinna, la torture, lḥebs, tewwet-d aṭas, aṭas, aṭas n wussan i d-tewwet dinna di lḥebs. Syin tusa-d, umbeɛd asmi bombardin diɣ axxam-is, xaṭer axxam-is, d mi qqaren axxam n rrifij zik-nni, axxam n rrifij, seg wayen akk imjuhad, s wi ten-izzenzen. Donc, bombardin-d axxam-is, mi d-bombardin axxam-is, donc la partie bras-ines akkit iruḥ, iruḥ, donc iruḥ. Et puis, yelli-s tamecṭuḥt, xalti Ɛelǧa, xalti Ɛelǧa, donc nettat daɣen, ar ass-a n wussan, ar ass-a n wussan, mazal-as kan akkenni le choc-nni, mazal-as kan akkenni rrcem-nni, la bombe-nni, qqimen toujours deg yidmaren-is, en fait. Et yemma tella d tamecṭuḥt, tesɛa 5 snin, 6 snin leɛmer-is daɣen, teḥḍer akk i twaɣit-nni yeḍran akkenni, mi tella la bombe-nni, en fait. Teḥḍer i l'attentat-nni, elle était sur place. Voilà. Donc, d nettat kan i t-id-yuran, nekkini xedmeɣ-as la musique. Mais asefru-agi, yemma-k tcennu-t deg zik, neɣ kečč i s-yessutren, neɣ tesliḍ-as imi tcennu, tenniḍ-as a yemma, ad awiɣ wagi, xaṭer quand même, yemma-k ahat d asefru-agi, c'est une forme de thérapie, xaṭer ilaq ad tessufeɣ ayen tt-iqerḥen, ah? Nettat yemma txeddem-it d asefru. À chaque fois, mi ara d-taweḍ, par exemple, le 1er novembre, le 1er novembre neɣ le 5 juillet, à chaque fois, ad d-teddem asefru-nni, ad t-id-tɣer, ad t-id-tɣer. Teqqar-it-id, tettmektay-d yemma-s, tettmektay-d akk ayen iɛeddan fell-as. Dinna, mbeɛd i d-truḥ tikti, nniɣ-as, asefru-agi ilaq ad s-geɣ azal. U ad geɣ azal daɣ i tlawin ixedmen ṭṭrad, ixedmen lgirra di lweqt-nni, ur d-nettader ara tura, xaṭer akka ur ten-iṭil d irgazen kan i d-nettader, nettader ara tilawin, alors que tilawin xedment lxedma meqqren, xedment lxedma meqqren, ilaq ad s-nefk azal, u ad tent-id-nettader yiwet yiwet, d nutni daɣen i ixedmen aṭas, aṭas ɣef yirgazen, i ḥsab i Rebbi. Voilà. Tamsalt umezruy, à partir de 58, lgirra, lukan mačči d tilawin, tfuk. D tilawin i ikemmlen lgirra, xaṭer leslaḥ ur d-keččmen ara. Tilawin xedment leqdic d ameqqran. Ad yesḥassef daɣ umdan, asmi tefra lgirra, aṭas n tlawin msakit qqiment, mmuten yergazen-nsent, leqdic-nsent, ur s-tefkan ara azal. Ad yesḥassef aṭas, aṭas umdan. Ass n wass-agi, même di les monuments, qlil ad tafeḍ un monument i tlawin, i tmjuhad, i tlawin, alors que tameṭṭut d nettat i d lsas, tajmilt tameqqrant, u tajmilt-ik tameqqrant i Ɣazayen, imi terriḍ tajmilt ama i setti-k, ama i tlawin s umata i iqeddcen di tegrawla. Deg wayen i yettwassen daɣen, tik Zayan, tḥemmleḍ aṭas agama, l'écologie, parce que ass n wass-agi, c'est une thématique d'actualité, hein. Niqal txedmeḍ yiwet tezlit, tinna a Dda Musa, tewwiḍ-d awal aṭas ɣef tmurt n Leqbayel, ɣef lewsex i yellan, et cetera. Tura tuɣal daɣen tik s yiwet tezlit nniḍen, mi txedmeḍ s tutlayt n trumit, écolo, écolo. Tura, wid i d-yesteqsayen, par exemple, ad k-inin amek i tuɣaleḍ écologiste, amek i uɣaleɣ écologiste. Leɛnaya-k, ma d-ddmeḍ, par exemple, taddart i luleɣ nekkini, taddart n Lemṣella. Akka. Ma tmuqleḍ ar uqacuc, neqqar-as aqacuc lqern. Ma tmuqleḍ à droite, ad tafeḍ aqacuc n tukkal. U di tlemmast yella wasif. Llan iɣersiwen. Tella tezdeg, llant tferkiwin. Ulac la pollution. Amek ur tuɣaleḍ ara écologiste? Nekker-d déjà di twennaḍt zeddigen, nekker-d gar iɣersiwen, gar iɣersiwen, zik-nni ur nesɛi ara taɣaṭ, ur nesɛi ara aqjun, ur nesɛi ara amcic, nekker-d gar iɣersiwen, nekker-d gar iɣersiwen. I d-mmektiɣ daɣen tamɣart n setti fell-as yeɛfu Rebbi, elle faisait le tri, txeddem le tri, alors ur truḥ ara à l'école. Ur truḥ ara à l'école ad t-id-tɣer. Txeddem le tri deg uxxam. Et donc, tizlit-inu n Dda Musa, xedmeɣ-tt en 2015, xedmeɣ-tt en solo. Teffeɣ-d en 2015, xedmeɣ-as un clip weḥd-i. Anda d-nniɣ tawaɣit teḍra di lqaɛa, d wayen akk iḍumman akk i ɣ-d-izzin, tqerɛetin akk i nṭeggir, d ugama yettrun, d twennaḍt yettewten. Di sin tusawet, umbeɛd, ur qqimeɣ ara kan di tina n tezlit. Qqimeɣ ara kan di tina n tezlit, nniɣ-as tura ilaq ad d-yili leqdic sur le terrain. Xaṭer nekk nniɣ-t-id yakan, mačči kan d anaẓur-nni ad d-isuffɣen un CD, ad ixdem tizlatin, ad irǧu ad ixdem timeɣriwin, u ad irǧu seg usɛaman ad d-yernu un album nniḍen. Nekkini, je suis quelqu'un, en fait, d yiwen ikeččmen annar neɣ le terrain, i wakken ad activiɣ, i wakken ad xedmeɣ des actions, des actions ayen yeɛnan akk l'écologie. Donc, asmi d-yeffeɣ le clip amezwaru, di sin tusawet, mbeɛd uɣaleɣ ssawleɣ i wazal n 33 inaẓuren. Nniɣ-as tikkelt-agi mačči d tiɣri-inu kan weḥd-i nekkini, ilaq ad d-awiɣ wid ad d-igren tiɣri yid-i. Axaṭer ma nger-d akk tiɣri akken ma nella, ahat ad yaweḍ, amek i s-qqaren, ad yaweḍ ṣṣut xir nekkini weḥd-i. Ma nekkini weḥd-i, ma ɣran 33 inaẓuren. U dinna, di 33 inaẓuren, aṭas inaẓuren imeqqranen i d-wwiɣ, Yakuda Brani, Crif Ḥamani, Maca Bucafa, Ɛli Flawen, Ɛessa Mulud, Qasi Ɛebderreḥman, d waṭas, waṭas nniḍen, Ḥmidu, Ḥakim Ṣalḥi, d waṭas, aṭas inaẓuren nniḍen. Imi d-iffeɣ leklip-nni avec 33 artistes, ur qqimeɣ ara kan daɣ di tina leklip, ruḥeɣ xemmeɣ-d, amek i s-qqaren, organisiɣ-d une opération nettoyage avec inaẓuren di lbaraj n Taqṣabt. Cfiɣ-d am ass-agi asmi tt-nexdem, nruḥ di, ad nini azal n 20 inaẓuren i yellan ass-nni, ḥebsent-d twaculin, imi ɣ-d-ẓran ɛeqlen d inaẓuren i ijemɛen iḍumman, ḥebsent-d twaculin ɣur-neɣ i wakken ad ɣ-ɛawnent. Déjà, ass-nni kan déjà, yiwen n lferḥ d ameqqran, axaṭer déjà, ma d-ḥebsent twaculin i wakken ad d-gren ifassen-nsen, i wakken ad ɛawnen, i wakken ad uqmen. Donc, syin tusawet, nniɣ-ak-id, umbeɛd xedmeɣ daɣen la parade écologique. C'est une première i nxeddem dinna di la Kabylie, di, amek i s-qqaren, di Tegzirt. Dans le cadre du festival de l'environnement i d-organisi Zaya Boughila, c'est une élue dagi di Fransa, tessawel-iyi-d, donc nxeddem-asen parade écologique. Aussi, tisawet dana, j'ai organisé une comédie musicale écologique avec l'APW de Tizi Ouzou. Aṭas n leqdic i xedmeɣ dinna, u xedmeɣ-ten dagi daɣen. Uqbel ad ten-xedmeɣ dinna, xedmeɣ-ten dagi. Umbeɛd, wwiɣ-ten ayen akk i xedmeɣ da, wwiɣ-t ar tmurt. D ayen i d-nnan asegli, ma tinigeḍ, ad tawiḍ, wa d-tawiḍ. Mbeɛd ayen igerrzen s waṭas, tanemmirt ɣef leqdic-agi, ɣef wayen i icudden ɣer twennaḍt, ɣef ugama s umata. Ahat uqbel ad teslem i tezlit-agi, Écolo, Écolo, ad teǧǧem axir ad teslem daxel l'album. Ad ken-awiɣ ɣer teqdimt, ad twalim le clip n Dda Musa, d tizlit tamezwarut i yexdem Zayan, anda yewwi-d aṭas ɣef wayen i icudden ɣef ccbaḥa n twennaḍt, bac ad iwet-d s leqseḥ ɣef wayen i iḍerrun, amek i neslusex aseggas-agi tawennaḍt. Qqaren-ak win iḥemmlen tezdeg, ilaq ad izdeg aḍar-is i wakken ad issizdeg, ur tezmireḍ ara ad ssizdgen wiyaḍ ma kečč ur zeddigeḍ ara, ilaq ad tizdigeḍ akken izeddig wexxam-ik, ilaq ad tizdig taddart-ik, akken tezdig taddart-ik, ilaq ad tizhir twennaḍt i tettidireḍ. Dda Musa d yiwen n le clip, d tizlit taqdimt, maca deg uḍebsi-agi amaynut, d yiwet n tezlit s tutlayt n trumit, mi isemma Écolo, Écolo, mazal ur tt-yexdim ara clip, mi nekkni ad nwali le clip n Dda Musa. Azul a Dda Musa, aql-i da. كل واحد مسؤول فوق الكرة الأرضية، لازم كلنا نتهلاو فيها، وثروتنا هي الطبيعة. Tawennaḍt la ɣ-d-tessawal, i nekkni d acu s-nefka? Mazal u mazal leqdic deg-s acḥal, a Dda Musa. Teḍra twaɣit di lqaɛa, a Dda Musa. Iḍumman uɣen tasga, a Dda Musa. Akal neɣder-it ass-a, a Dda Musa. Tiqraɛtin di yal tama, a Dda Musa. رانا متفاهمين كلنا يا Dda Musa، نحافظوا على بيئتنا يا Dda Musa. قلت النظافة زينة يا Dda Musa، تنمي جسد ديالنا يا Dda Musa. Tenniḍ-d tezdeg telha, tessegmay tafekka, nerra-d i tiɣri-k merra, a Dda Musa. هذه وقفة وحدة اللي عليها رانا هنا. هذه بلادي وبلادك، علينا حنايا ننظفوها. Nesla i yimir imenza, a Dda Musa. Zik mačči akka i tella, a Dda Musa. Tura tagursa teḥfa, a Dda Musa. Lkanun uḥeddad yensa, a Dda Musa. سمعنا فهمنا المعنى، a Dda Musa. نتبعوا طريق جداتنا، a Dda Musa. اليوم نبداو ماشي غدوة، يا Dda Musa. بلادنا تولي جنة، يا Dda Musa. Ma yella nturef ugama ad tizid nnama, tudert ad tesɛu lbenna, a Dda Musa. Oh ya ya. Ne laisse pas traîner tes déchets, s'éparpiller, retomber aux abords de nos allées. Il faut te prendre en charge, a gma, sans quoi c'est la décharge. Deg lart tetneqqa, lehwa yettṣeffa, ssma yettfaja, lebḥer yetxelwa, ya wxeyyi, ya dadda Musa. Kcem-iyi s nnuba, a Dda Musa, di tudrin akka tt-nefra, a Dda Musa. Ad nessizdeg yal tasga, a Dda Musa, xas yuḍen ad yeḥlu ugama, a Dda Musa. Kcem-iyi s nnuba, a Dda Musa, di tudrin akka tt-nefra, a Dda Musa. Ad nessizdeg yal tasga, a Dda Musa, xas yuḍen ad yeḥlu ugama, a Dda Musa. Leqdic-nneɣ ɣef twennaḍt ad yili d amedya, ad t-id-taf yal tasuta, a Dda Musa. Ad neskuter nethella di twennaḍt-nneɣ. Ad nexdem nessesɛem tameddurt-nneɣ. Tiɣri ugama ad taweḍ yal tamnaḍt. Afus deg ufus, ad nḥareb ɣef twennaḍt. Pour célébrer la sortie de son nouvel album Voyager, l'artiste Zayen vous donne rendez-vous dimanche 9 octobre à 16 heures au Point Fort, 174 avenue Jean Jaurès, 93 300 Aubervilliers. Ce concert est dans le cadre du festival Ville des musiques du monde. Album en vente sur place, soyez nombreux. Ad nuɣal ad nkemmel awal dima akked Zayen, deg wayen i icudden ar uḍebsi amaynut ara d-yessufeɣ, akked ɛni yiwet n temlilit ara d-yeḍrun lḥedd-agi, le 9 octobre ɣef 4 di Point Fort di Aubervilliers. Alors, deg uḍebsi-agi nwala d akken newweḍ-d awal ɣef tajmilt i temɣart n jida-k, fell-as yeɛfu yerḥem, tewwiḍ-d awal ɣef yinig, anida ilaq bnadem ad d-yagem mi ara yetteffeɣ, i wakken ad d-iruḥ ad d-yagem, xaṭer mačči kan ma tdiplaṣiḍ, wala ma teṭṭfeḍ taktabt, ad teɣreḍ adlis, ad tvoyajiḍ mebla lviza, mebla ma truḥeḍ. Exactement. Xaṭer voyage-agi yelha mliḥ, parce que meqqar. Truḥeḍ deg yiwet n tezlit, teqqareḍ-as, semmer, semmer, duḥ, duḥ. Tagi c'est une expression, ccɣel ma tella yiwet lɛada, xeddmen-tt zik Leqbayel, tewwiḍ-tt-id, terriḍ-tt-id ar wannar. Tagi, ad k-d-iniɣ, di taddart-nneɣ, en fait, i tt-id-wwiɣ, aṭas i tt-yettun d'ailleurs. Xaṭer mi ruḥeɣ tikkelt-nni iɛeddan, lmudda-nni, steqsaɣ akken kra n yemdanen, qqaren ur cfiɣ ara, mais nekkini cfiɣ-as-id en fait. Semmer, semmer, duḥ, duḥ, yettusemma ma yella, ma tesɛuḍ ugur akked yiwen, ma yella par exemple winna ur k-yebɣi ara ayen yelhan, neɣ yewwet-ik, yergem-ik-id, neɣ keččini s wass ad s-terreḍ ttaṛ, ur s-tettarraḍ ara ttaṛ, ad truḥeḍ ad t-tregmeḍ, neɣ ad truḥeḍ ad t-tewteḍ, tout simplement, ad truḥeḍ ad s-tessemmreḍ à la place. Ad truḥeḍ ad s-tessemmreḍ, semmer, semmer, duḥ, duḥ, Am umesmar di lluḥ, semmer, semmer, duḥ, duḥ, alamma yeffeɣ-as ṛṛuḥ. Keččini ɣur-k akken ma txemmeḍ, ma tekkateḍ ɣef umesmar-nni, ccɣel am akken dayen, c'est-à-dire terriḍ-as ttar. Donc, am akken-nni mi ara as-tḍeggreḍ, as-tedɛuḍ s ccer, as-tḍeggreḍ meḥsub le sort-nni i netta, voilà, akkagi. Mebla ma tewteḍ, mebla ma... Fiḥel ad tewteḍ, fiḥel ad tregmeḍ, fiḥel, voilà, voilà. Ad tekkseḍ deg... Est-ce que tewwiḍ-tt-id d taqsiṭ, neɣ tewwiḍ-tt-id d juste le refrain, amek i xeddmen zik, semmer, semmer, duḥ, duḥ, mbeɛd daxel tkemmleḍ-as, teḥkiḍ-d amek i tḍerru? Xaṭi, dagi, en fait, ṭṭfeɣ-d kan le refrain, le refrain-agi xedmeɣ-t-id. Daxel-nni, en fait, ttmeslayeɣ-d plutôt ɣef yimcumen. Ttmeslayeɣ-d ɣef yimcumen, ɣef yimcumen ur sen-nezmir ara ad ten-nqabel, acu i sen-xas ad sen-nexdem, ma ten-neǧǧi Rebbi. Voilà. Akkagi, akkagi i tella. C'est-à-dire teǧǧiḍ i Rebbi, u as-tsemreḍ, mbeɛd tenniḍ ad negren. D ayagi kan, d ayagi. Xaṭer imcumen qwan taggara-agi. D ṣṣeḥ. Ad ten-ibeɛɛed Rebbi. Ad ten-ibeɛɛed Rebbi, akken qqaren. Akken qqaren, ula d zik akken qqaren. Alors, tbeɛɛed tella yiwet n tezlit n tayri, teqqareḍ-as Terwiḍ allaɣ-iw. Akkagi, d yiwet n tezlit n tayri, d yiwet n tezlit, en fait, xedmeɣ aṭas ayagi. Tella deg uḍebsi-inu amezwaru, mbeɛd ɛawdeɣ-tt-id deg wis sin, tikkelt-agi xedmeɣ-as-id un arrangement, u d'ailleurs wwiɣ-d un musicien palestinien. C'est un grand, grand violoniste palestinien i d-wwiɣ. Sefwan Kennani. Ah, Sefwan Kennani. Iruḥ-d ittekki di tezlit-agi, ixdem-as-d une touche magnifique, magnifique. Voilà. Alors, mbeɛd ad qrib nawi awal ɣef, justement, leqdic-agi txeddmeḍ akked inaẓuren nniḍen. Tella diɣ tezlit teqqareḍ-as Tameɣra n tbexsisin. Alors que taddart-ik tettwassen aṭas, yiwet n tfaska, Tameɣra n tbexsisin. Xas ulamma terriḍ tajmilt i taddart, u si lǧiha nniḍen daɣen tebɣiḍ ad d-tefkeḍ izen neɣ message i wakken tabexsist mačči kan ad tt-id-nettmekti mi ara tt-nsett, ilaq ad d-nemmekti belli uqbel ad d-telḥeq tbexsist, ilaq ad teẓẓuḍ taneqlet, ilaq ad tt-tneqceḍ, ilaq ad tt-txedmeḍ. Qqaren-ak s trumit, la figue ne tombe pas en plein dans la bouche. Ur tezmir ara ad d-teɣli tbexsist kan akka. Tabexsist i wakken ad d-taweḍ, tlaq-as lxedma, ilaq-as leɛtab, ilaq ad tekkreḍ taṣebḥit. Xaṭer ad nesmekti d akken lɣella akk i nesɛa, la plupart lɣellat i nesɛa tura, d tid i d-ǧǧan lejdud, xaṭer nutni asmi llan xedmen, xedmen di lweqt-nni. Donc, ma nettkel kan ɣef lɣella i d-ǧǧan lejdud ur nxeddem ara, c'est pas bon. Donc, ad nekker lxedma. Tizlit-agi Tameɣra n tbexsisin, d yiwet n tezlit i hdiɣ yakan i taddart-iw, i hdiɣ yakan i tmeɣra n tbexsisin. U tameɣra n tbexsisin-agi daɣen, ur teqqim ara kan d tameɣra n tbexsisin, taddart-nneɣ yal aseggas mi ara tt-xedmen, ggaren-d tiɣri i widak i ilaqen ad xedmen lemluk-nsen, i wakken ad fersen, i wakken ad neɣcen, i wakken ad xedmen taneqlet, i wakken ad ḥarben fell-as di ccetwa, d acu i s-ilaqen, d acu i s-ilaqen diɣ deg unebdu, i wakken ad tḥarbeḍ vraiment ɣef tneqlet, ad s-tḥadreḍ am tiṭ-ik, i wakken azekka ad k-id-tefk ayen akken i tettmenniḍ, ayen akken tebɣiḍ ad teččeḍ. Voilà. Ad tesmektiḍ akken tibexsisin ɣur-neɣ di tmurt n Leqbayel, mačči kan yiwet n ṣṣenf, axaṭer tama tibexsisin timellalin akked tiberkanin, umbeɛd tibexsisin timellalin n 36 n ṣṣnafat, tibexsisin tiberkanin n 16 n ṣṣnafat. Ad tɣileḍ awal-agi tibexsist d awal kan, ma tkecmeḍ ar daxel, ad tafeḍ aṭas n leṣnafat i deg llan. Aṭas n leṣnafat i deg llan. Ccɣel la pomme de terre, lbaṭaṭa, isem-is lbaṭaṭa, il y a 365 sortes, 365 n ṣṣnaf n lbaṭaṭa i yellan. Ruḥ tura kečč af-asen tawwurt. Teẓriḍ tagi tbexsist, par exemple, Kamal, ẓriɣ ma tger tamawt, keččini aṭas ayagi d-tusiḍ daɣen dagi Fransa, greɣ tamawt d akken tabexsist i nesɛa nekkni ar lǧiha-nni neɣ ar lǧiha-nwen, di la Kabylie en général, ur tt-nettaf ara dagi. Ah oui. La qualité-ines, la qualité, hein. Kkes-d dagi tamurt, la ville anda ur ruḥeɣ ara, sincèrement, ur d-ufiɣ ara vraiment tabexsist yellan di la Kabylie. Le climat-nneɣ mačči kif kif. Ad k-d-wwiɣ awal ɣef leṣnafat n tbexsisin, parce que mačči yiwen n ṣṣenf i yellan, aṭas n leṣnafat i d yellan. Akked diɣen atik azemmur, tazemmurt. Mačči, xas ad tt-nwali kan d isem n tzemmurt, yiwet n tzemmurt, mi diɣ aṭas n leṣnafat. Aṭas n leṣnaf i yellan. Ɣef annect-a nekkni nesɛa zzit-nneɣ, yemxalaf neɣ yemgarad ɣef zzit n l'Espagne. Yemgarad, parce que yemgarad d'abord amek i d-imeqqi, yemgarad daɣen atik amek i t-teẓẓeḍ, amek i t-teẓẓeḍ nekkni. Exactement. Tibexsist daɣen atik temgarad ɣef amek tella ɣur-neɣ, amek tella nniḍen, axaṭer ça dépend amek llan waman, amek yella wakal, mxalaf. Non, et pourtant, nutni sɛan ttawilat kter neɣ nekkni. Sɛan ttawilat, mais le climat mačči kif kif akal. Le climat mačči kif kif akal. Voilà. Wagi bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Voilà. Alors, dɣa tameɣra n tbexsist, ad tesmektiḍ dakken taddart n Mṣella, yal aseggas tḍerru-d akka tafaska n tbexsisin, nettak azul d aḥmayan merra imezdaɣ n taddart n Lemṣella. Tella daɣen tik tezlit, ɣef tegmat, d atmaten i nella. Ccɣel am akken seg wawal d atmaten i tegmat, melmi txuṣṣ tegmat? Qqaren-ak s teqbaylit, ma tferqeḍ taqeḍɛit, uccen ad yawi taɣaḍt. Akka. Tagmat d nettat i d lsas n tmetti. Anda tella tegmat, anda tella tdukli, anda dduklen iɣallen, ḥaca ayen yelhan ara d-yili. Ma yella, ma tella taɛkumt ẓẓayet, ad tuɣal fessuset xaṭer neddukel-as. Ma yella wugur, ma llan wuguren, ad sen-neddukel, nezmer ad ten-nefru. Anda ulac tagmat, anda dduklen ara iɣallen, d asyax, d tiɣersi. Mačči kan tiɣersi-nni tamecṭuḥt, d tiɣersi ɣelben tafawet. Ass-agi, ma ara nettmuqul wid yedduklen, ad nini kan dagi di Fransa, ad d-fkeɣ un exemple, les Chinois par exemple. Aql-i di Aubervilliers, ad ẓreɣ amek i ttdukkulen, amek i tella tdukli gar-asen, amek i xeddmen tous ensemble, afus deg ufus, xelɛeɣ. Ccɣel ttasmeɣ. Qqareɣ-as, ilaq ad nili akken, xaṭer akken qqaren s teqbaylit, ilaq ad tɛanadeḍ win k-yifen. Win ur nessin ara ad yers abernus, ad iwali gma-s. C'est des expressions akk am tigi i ilaq ad d-nessufuɣ i wakken amdan ad iẓer d akken nekkni meḥsub ur ilaq ara neḥseb iman-nneɣ dayen nḥudd-it-id, nezmer i kullec. Llant leḥwayeǧ i nxuṣṣ, llant tɣawsiwin i nxuṣṣ, ilaq ad nmuqel wiyaḍ amek i xeddmen, wid i ɣ-yifen, i wakken ad ten-nɛaned, i wakken nekkni ad navansi. Xaṭer di tmetti llan sin wuguren, ya ixleq-d tiyersi neɣ des complexes. Il y a le complexe de supériorité. Ba yerra iman-is yiwen yessen kullec, yeẓra kullec, nekkni akka, nekkni akka, nekkni akka, nekkni akka. Abeɛda nekkni, justement, nḥemmel ad ncekker iman-nneɣ, nekkni akka, nekkni neẓwer, nekkni, nekkni, nekkni. Yella daɣen atik tikwal nettxlaq-d tamsalt, la critique ur nesɛi ara lmeɛna. C'est que tafeḍ Zayan icennu, au lieu ad muqleɣ ayen yelhan di Zayan, ad t-ɛawneɣ, ad s-fkeɣ afud, ad ttqellibeɣ anda i yecceḍ i wakken ad t-rẓeɣ. Nekreh ad iffeɣ wergaz deg-neɣ. Nḥemmel ad nerẓ irgazen, nḥemmel ad nerẓ tilawin. Parce que kra n win iqeddcen s nniya, ur nettweqqar ara belli ilaq ad s-nefk afud. Non, ilaq ad t-nerẓ, ilaq ad nezwer la critique. Zgelli tewwiḍ-d awal ɣef Yidir, fell-as yeɛfu yerḥem, di tudert-is, alors que ddunit merra terfed-it, tcekker-it, kkren-d wayetma-s, yiwet tkummict gar wayetma-s, ruḥen ad regmen Yidir i tudert-ines, iɣaḍ-it lḥal. Aṭas n yergazen i d ayen nesɛa, llan kra n yemdanen d tasusmi i ilaq ad tṣaḥ ɣer yimawen-nsen, xaṭer ur ssinen ad hedren, ur ssinen ad zerɛen tafat. Ɣef annect-a tezlit-agi-inek, d tazlit tebɣiḍ ad tzerɛeḍ awal n tegmat, mi mačči tagmat-nni n bessif. Aha, mačči d tin n bessif. Ilaq ad tili d tagmat ara d-iffɣen deg iẓuran, ad nemyeɛqal. Xas kečč nekk d-kun ɛdil ara, mi k-ttruẓuɣ ara, mi k-tthudduɣ ara. Tella lḥaǧa ɣ-yesdaklen, ad d-rreɣ afud tayet war ɣur-s. Ma tella lḥaǧa ur tesdakkel ara, ad k-ǧǧeɣ ad txedmeḍ mebla ma rẓiɣ-k. Kečči di sswi-inek, tebɣiḍ d akken-nni tagmat ur ilaq ara ad teqqim kan deg yiles, neɣ ad teqqim d awal, neɣ ad teqqim d tazlit ad tt-ncennu, mi ilaq ad tt-naf di tudert n yal ass, ad tt-naf di tilawt, i wakken yal yiwen ad yaf iman-is. Ass-agi tura, meḥsub imawlan ferḥen ticki ad ẓren arraw-nsen, par exemple, dduklen. Ass-agi win yebɣan ad yessefreḥ baba-s neɣ yemma-s, ad iɛdel d gma-s, ad iddukel d gma-s, xaṭer surtout tayemmat. Tayemmat ma yella teẓra arraw-is dduklen, ma ad tefreḥ. Ad ternu iɣil tegmi akken qqaren. Baba-t diɣ kif kif. Mi tewwiḍ-id ɣef Yidir, nniɣ-ak-id asmi akkenni, fell-as yeɛfu Rebbi, asmi akkenni i d-nemlal di le train, d justement d awal-agi i d-yewwi. Tout de suite yebda-d di lehdur-agi. Yenna-k reggmen-iyi, yenna-k ur ẓriɣ. Après, voilà. Xaṭer tura ma yella, par exemple, nnulfan-d les réseaux sociaux-agi, ma yella i rregmat, ad nruḥ ad nekkes akk iman-nneɣ di les réseaux sociaux-agi, wacu-ten akk finalement? Ma i rregmat kan, i wacu ara tregmeḍ? Ma yella ur k-yeɛǧib ara unaẓur, xaṭer tura atan newwi-tt-id ɣef tegmat, ad nuɣal ɣer inaẓuren, xaṭer d tagmat-nni justement, aql-aɣ toujours di tegmat-nni. Anaẓur, ma ur k-yeɛǧib ara unaẓur, ur k-yeɛǧib ara ufennan, ur ttaɣ ara l'album-is, ur ttruḥ ara ɣer spectacle-ines. Tesɛiḍ anaẓur tḥemmleḍ, ruḥ ar ɣur-s, pas de problème. Acimi ad tregmeḍ? Acimi ad tregmeḍ? Acimi ad d-teɣliḍ akken fell-as? Regmen Yidir, regmen Takfarinas, regmen Ayt Mangellat, regmen. Anda-tt ddakk-agi? Yettɣiḍ lḥal mliḥ mliḥ. Xaṭer tura ma nettmuqul, yiwen, walaɣ une publication, ipublie-d yiwen, yemmeslay-d, imeslay-d ɣef Takfarinas. Idker Rebbi s lxir. Imeslay-d ɣef Takfarinas, iqqar-as: "Dayen tura yemmut lfen deg wasmi yemmut Meɛtub Lwennas." Fell-as yeɛfu Rebbi Meɛtub daɣen. Mi Meɛtub Lwennas mačči i iḥemmel, Meɛtub Lwennas d yiwen iḥemmlen inaẓuren, mačči d yiwen kan yumnen s yiman-is, yumnen s la nouvelle génération, d yiwen i iḥemmlen inaẓuren nniḍen, twalaḍ déjà Lḥasen Aḥris, yemlal d Kamal Mesɛudi, iḥemmel aṭas inaẓuren. Meɛtub-agi, c'est-à-dire, lukan yelli, j'en suis sûr, ur s-iɛǧeb ara akk wayen iḍerrun akkagi. Ur s-iɛǧeb ara. Donc, ilaq ad nɛawed kra n tikli, mačči ad nettemceqcaq akka deg wagar-nneɣ, ad nettemyergam, ma yella ur k-iɛǧib ara ufennan, tout simplement. Tella yiwet n lḥaǧa. Nekk ma ɛǧibeɣ ara yiwen, ur ttaɣeɣ ara CD, ur ttruḥeɣ ara spectacle. Acu akka i d-nniɣ. Iqqar Ccix Azemni, ini-as ma tufiḍ yiwen ireggem di gma-s, ḥṣu-k d taqbaylit ur yessin ara. Ma tufiḍ yiwen yettcemmit di weltma-s, ḥṣu-k d taqbaylit ur tt-yessin ara. Ma tufiḍ yiwen ur yeḥqer ayetma-s yerna yessetma-s, winna ḥseb-it-id d yir ccetla. Donc, aseggas-agi-ni, a wi ddan d wi t-yifen ad t-yaɣ ad t-yaweḍ, a wi fkan azal i wid i izerrɛen awal, a wi yuɣalen d aɛeẓẓug gar wid yettmeslayen akka s rregmat. Alors, ad d-uɣaleɣ alma d leqdic-ik azayan, aḍebsi ad d-yeffeɣ le 9 octobre. Dimanche-agi, le 9 octobre, à 16 heures. Donc, ad d-yeffeɣ dans le cadre du festival Ville des musiques du monde, ad d-smektiɣ d akken d yiwet n tmeɣra tameqqrant i d-swejden i wakken ad d-yeffeɣ akk uḍebsi-agi-inu. Donc, ad cnuɣ. Il y a un spectacle d'1 heure 20. U ad d-smektiɣ d akken llan inaẓuren i d-ɛerḍeɣ. Llan wid i d-ɛerḍeɣ ad ruḥen ad ferǧen, llan wid i d-ɛerḍeɣ ad cnun yid-i. Di spectacle-agi n dimanche 9 octobre à 16 heures, donc ɛerḍeɣ-d une chanteuse indienne, isem-is Kumkum, i ixeddmeɣ acḥal lesnin-agi, ad d-truḥ ad tecnu s teqbaylit. Ɛerḍeɣ-d diɣen une chanteuse russe, ad d-truḥ ad tecnu s teqbaylit. Voilà. D ayen igerrzen s waṭas, xaṭer mačči d tikkelt tamezwarut, Azayen, xaṭer tesɛiḍ tagini, tḥemmleḍ akka ad d-tawiḍ inaẓuren n tmura nniḍen, tettawiḍ-d i wakken ad ten-d-tawiḍ ad tecnuḍ yid-sen, xas ulamma daɣ kečč truḥeḍ tecnuḍ yid-sen, il y a toujours le partage-agini gar idles-nneɣ akked idelsan nniḍen. Parce que la musique permet de partager, de rassembler, de communiquer. S la musique, tzemreḍ ad tefruḍ aṭas n tɣawsiwin. Aṭas i s-iqqaren kan la musique d la musique, mais s lmusiqa tzemreḍ ad tefruḍ aṭas, aṭas n tɣawsiwin. Nekkini di zik ḥemmleɣ leqdic-agi, xedmeɣ déjà avec, xedmeɣ d yiwen unaẓur azerbayǧani en 2014, dinna di l'Azerbaïdjan, smuḥ à l'Azerbaïdjan, anda yecna netta s teqbaylit, nekkini cniɣ s la langue-ines. D'ailleurs, tagi n dimanche, nekkini ad cnuɣ s le bangladais. U nettat ad tecnu, Tessneḍ Bangladesh, cwiya. Tesseḥfeḍ-iyi. Tesseḥfeḍ-iyi, sḥefḍeɣ-tt. Ixeẓẓer acu ad d-iniɣ. Wagi iban. Parce qu'on a nexdem la traduction ensemble depuis des années. Donc, ad cnuɣ un petit refrain, nettat ad tecnu un petit refrain s teqbaylit. Voilà. C'est normal, ad tecnu s la langue-inek, keččini ad s-tiniḍ ḥemmleɣ la langue-inem, non? Ah, le contraire. C'est ça, un échange. Tutlayin ur sɛint ara tilisa. Awi-d kan ayen akk ara tissineḍ d ayen igerrzen s waṭas. Exactement. Alors, nettwali-d kra n tugniwin, donc theggam, txeddmem les répétitions, theggam akk tura, ihegga kullec pour i wass n lḥedd. Xedmeɣ les répétitions akked, donc, akked les musiciens, le groupe complet. Anda llant, justement, teqcicin-agi, la russe-agi akked thendit-agi. C'est normal, ma tesɛuḍ tameɣra, ilaq ad s-tessewjdeḍ. Ma d tameɣra n zzwaǧ ad txedmeḍ, ilaq ad theggiḍ. Txedmeḍ kan akka ad txedmeḍ tameɣra. Donc, nhegga-tt, aql-aɣ ad tt-nettheggi daɣen, mazal-aɣ une répétition azekka. Et puis dimanche, ad d-asen lɣaci, zemreɣ ad d-smektiɣ daɣen d akken d amḍiq anda zemrent ad d-asent twaculin, ad d-awint arraw-nsent, donc entrée libre. Llan imeḍqan même i warrac imecṭuḥen i wakken ad leɛben, tella une très très belle salle. Voilà, donc ad d-truḥem, ad tekksem lxiq, ad nekkes lxiq, u d-smektiɣ daɣen d akken l'album ad yili sur place, ad yili en vente sur place, dinna kan. Ad tili une vente dédicace. Ad tili une vente dédicace après le spectacle-inu. Voilà. Voilà, wid yebɣan ad... Awal daɣen ad nekcem ad yili baṭel, win yebɣan ad ruḥen. Ɛeslama-nsen, ad kecmen baṭel, c'est un spectacle gratuit, voilà, c'est à l'occasion d tameɣra, tagi qqaren-as medden tameɣra, d tameɣra à l'occasion de la sortie de mon album. Yella seksu neɣ ulac? Tagi zemreɣ ad k-ḍemneɣ. Ad yili kečč ma bɣiḍ ad d-taseḍ. Tanemmirt. Avec plaisir. Ala, akka tettwalim l'affiche, donc lḥedd-agi zdat-neɣ, le Point Fort d'Aubervilliers. Tzemrem ad terzum i wakken ad twalim Zayan akked inebgawen-is, almend ɣer tuffɣa uḍebsi n Zayan. Tettwalim amek i d-yettili uheggi ɣef temlilit-agi-nni. Ad tesmektiɣ d akken tansa, c'est 17 avenue Jean Jaurès di Aubervilliers, métro 7, wid yebɣan ad rzun i wakken ad walin tamlilit-agi n Zayan, ilmend n tuffɣa uḍebsi amaynut wis setta, umi isemma Voyager. Alors, Zayan, tenna-d akken llant kra n tezlatin d tiqdimin, akka tina allaɣ-iw, txedmeḍ deg uḍebsi amezwaru, mbeɛd tuɣal wis sin, mbeɛd tuɣal d wis tlata. Acuɣer teṭṭfeḍ di tezlit-agi, ilaq ad d-tuɣal tikkelt-agi? Yiwet n tezlit i ḥemmleɣ aṭas, aṭas, u diɣen, si tu veux, xaṭer tama ad tessufɣeḍ iḍebsiyen. La tahit tezlatin i yuklalen azal ameqqran ɣef tiyaḍ. Ur d-banent ara. Ur d-banent ara. Tfehmeḍ acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ? Nekkini, asmi d-ssufɣeɣ l'album n Baden Baden, ɣaci ɣlin akk ɣef Baden Baden. Ɣlin akk ɣef Baden Baden. Asmi d-ssufɣeɣ Uccen d umeksa, ɣlin akk ɣaci ɣef Dda Musa akked Salomé. Donc, llant kra n tezlatin, zemreɣ ad k-id-iniɣ, ahit ur sent-ttfaqen ara lɣaci, neɣ ɛeddant inaperçu, d acu i xedmeɣ nekkini, ad tt-id-ddmeɣ, hop, ad s-ɛawdeɣ les arrangements, ad s-ɛawdeɣ, xaṭer c'est pas les mêmes arrangements i yellan acḥal n snin-agi, mačči le même son i yellan daɣen, c'est pas la même technique, donc avec la technique i nesɛa tura, s ttawilat akk i nesɛa tura, donc zemreɣ ad xedmeɣ lḥaǧa, donc rriɣ-tt-id d tamaynut. Alors, txedmeḍ-d aḍebsi, alors kečči s timmad-ik d anaẓur, aseggas-agi aṭas n lɣaci ak-inin belli aḍebsi tura yuɣal juste bac ad t-nefk d arraz, d les cadeaux, am akken le CD, ça y est, il est en voie de disparition. Ilaq ara neɣli justement di lɛeb-agi. Xaṭer tura nekkini, je ne suis pas d'accord. Ass-agi tura, ma ak-inin, par exemple, anaẓur, suffɣeɣ-d un album, meɛna xedmeɣ-t-id sortie digitale. Une sortie digitale-agi, en fait, c'est une sortie sur Internet, les plateformes de téléchargement. Déjà, yiwet tamezwarut, nekkni imdanen-a ur ttaɣen ara sur Internet. Wagi ad t-id-nini kan, xaṭer mačči nekkni, le public-nneɣ, c'est-à-dire Leqbayel, ur ttaɣen ara sur, drus i yettaɣen sur Internet. De toute façon, xas tella une partie yettaɣen sur Internet, mais en tout cas, vraiment, c'est, zemreɣ ad k-d-iniɣ, c'est le minimum i yettaɣen sur Internet. Tis snat, ad tessufɣeḍ, ad d-tiniḍ sɛiɣ ajdid. Sɛiɣ ajdid, ulac la sortie physique, ma ulac la sortie physique, wellah ma ur d-tessufɣeḍ ara l'album. Xdem-it-id, xaṭer tura d ttawilat i yellan. Ttawilat i yellan, tura mačči am zik-nni. Tura les points de vente ulac. Fnac, Virgin, widak-nni merra, wigi ttuten xaṭer ulac les points de vente. Déjà, même tura la Fnac ad tfermi akk yiwet yiwet, les Fnac. Virgin France est fermé depuis des années. Yeqqim-d yiwen n ttawil, d acu-t, ma ad txedmeḍ un spectacle, ad tessufɣeḍ CD-inek, ad txedmeḍ une vente dédicace di spectacle. Ma ruḥen-d lɣaci, teɛǧeb-asen tmeɣra-nni txedmeḍ akken, yeɛǧeb-asen spectacle-nni xedmen akken, automatiquement ad yawi le CD. Wagi tura, c'est mon expérience nekkini, hein. Ad yawi le CD sur place. Xas ad t-yawi, xas ad t-yawi, ur yesɛi ara même pas une chaîne stéréo, xaṭer tura la chaîne stéréo, xas ad t-yawi, mais ad t-yeǧǧ kan deg uxxam, akkagi ad t-yawi, yesɛa-t. Voilà. Xaṭer ixuṣ aṭas, aṭas tura. La plupart ssuffɣen sur Internet. Non, il faut, ilaq ad tili une sortie physique. Ma ulac la sortie physique, am akken ur d-yeffiɣ ara l'album. Voilà. Alors, daɣen atik, tella yiwet n lḥaǧa, kečč txeddmeḍ aṭas tifaskiwin, les festivals, truḥeḍ aṭas. D yiwet n lḥaǧa daɣen atik, mačči aṭas inaẓuren i ixeddmen akkagi tifaskiwin. Ma nezmer ad neḥseb s iḍudan ufus, ad d-naf inaẓuren-nneɣ i ixeddmen akkagi tifaskiwin dagi di Fransa neɣ deg umaḍal s umata. Tifaskiwin ẓer acimi lhant, surtout les festivals-agi meḥsub au niveau international, acu i yelhan. Déjà, xaṭer la musique kabyle-agi daɣen, zemreɣ ad k-id-iniɣ, à part wid tt-issufɣen akka am Yidir Takfarinas, mbeɛd ur teffiɣ ara vraiment tezlit n teqbaylit ar berra. Ma yella ur nettɛedday ara di les festivals-agi international, ma yella ur nettɛedday ara di tfaskiwin-agi yellan, par exemple, dagi di Fransa, neɣ di Lalman, neɣ di Lispan, amek ara nessufeɣ tizlit n teqbaylit? Donc, ilaq ad nwet amek ara nparticiper ar tfaskiwin, ad nwet amek ara nettikki di tfaskiwin. Ma tekkiḍ di tfaska, xaṭer tafaska-nni déjà, am nekki tura Aubervilliers-agi tura, d tafaska, c'est un festival, ur nettaf, mačči ḥaca Leqbayel ara yilin, ad ilin wiyaḍ. Xaṭer c'est un festival. C'est un festival, qqaren-as festival Ville des musiques du monde. C'est des musiques du monde ara yilin dinna. Donc, bien sûr, musique du monde, wa ad d-yasen, ad d-asen Iṛumyen, ad d-asen les Bretons, ad d-asen, amek i s-qqaren, Iberkanen, ad d-asen wiyaḍ, ad d-asen wiyaḍ. C'est ça qu'il faut pour promouvoir la chose. La chanson kabyle. D ayen igerrzen s waṭas, acu kan, axaṭer aṭas n temsal i ilaq ad nawi yid-k, a Zayan. Icba-d Rebbi, mazal ur d-nesɛedda ara yiwet n tezlit, Rebbi tewwiḍ-d zgelli awal ɣef wayen i icudden ɣef les clips iqdimen. Nesɛedda-d ama d Dda Musa, ama d tazlit tajmilt i Yidir. Tura daɣen atik txedmeḍ-as un clip i Salomé, txedmeḍ-as Uccen d umeksa, txedmeḍ-as un clip. Uccen d umeksa, en fait, ur s-xdimeɣ ara un clip, xedmeɣ un clip n Salomé. Clip n Salomé, xedmeɣ-t en 2016. Xedmeɣ-t akked wid d-yusan, en fait, dans le cadre d'une formation organisée di Aubervilliers, xaṭer l'association i yellan nekkini di Aubervilliers, nettorganiser en fait des formations interculturelles, des projets interculturels financés par Erasmus+, financés par l'Europe, ou des fois d'ailleurs financés par la région, le département. Et donc, les formations-agi, nettawi-d yal tamurt, ttruḥun-d setta les participants. Asmi xedmeɣ clip-agi n Salomé, usan-d de l'Ukraine, usan-d de la Moldavie, usan-d de l'Azerbaïdjan, usan-d de l'Espagne, usan-d de l'Italie. Donc j'ai profité de l'occasion, xedmeɣ un clip dinna, akked werbaɛ akk d-yusan akkagi si tmura tiberraniyin. Voilà. Yelha win d-teqqareḍ, a Zayan, c'est que yella leqdic-agi txeddem l'atelier daxel tdukla-nwen, qqareɣ ad nawi awal ɣef tdukla, anida tessemlam-d aṭas n yemdanen, yal yiwen ansi d-yusa. Acu kan yecbeḥ umdan, ma d agella ad imekti ansi d-iruḥ, ur yettmuqul ara anda yewweḍ. Xaṭer qqaren-ak zik-nni Leqbayel, nnan-ak, ttmuqul acḥal d-telḥiḍ, i wakken ad k-yeshel s anda tettedduḍ. Ma tettmuquleḍ acḥal k-irujan, zemreḥ ara tfecleḍ. Ula di leqdic, toujours leqdic ara txedmeḍ, ad truḥeḍ d ubbur ansi d-truḥeḍ. Akka ihi. Kečč dɣa d yiwen daɣen atik i yerran tajmilt i taddart-ik, imi teẓriḍ belli anda tebɣuḍ truḥeḍ, ilaq ad d-temmektiḍ atmaten-ik, ad d-temmektiḍ taddart-ik, win i d aẓar. Ayen s-qqareɣ, akken yebɣu iruḥ umdan yessebɛed neɣ yesseqreb, yiwwas kan ad d-yuɣal ar wakal-nni anda d-yekker. Voilà, ki s-qqareɣ di tezlit-agi n Lemṣella. Tazlit-agi n Lemṣella, nekkini xedmeɣ-tt aṭas ayagi, xedmeɣ, ad k-d-iniɣ, bdiɣ-tt en 2010. D yiwet n tezlit i xedmeɣ s wul-iw, nekk d yiwen iḥemmlen aṭas, aṭas tamurt, d yiwen iḥemmlen taddart-is, d yiwen iḥemmlen aṭas lmelk-is. Tizlit-agi tusa-d kan akka, xedmeɣ-tt, xaṭer d ayen ttḥussuɣ nekki, d ayen ḥulfaɣ nekki. Akka, ad s-nerr tajmilt i Lemṣella, imezdaɣ n Lemṣella akken ma llan deg ubecṭuḥ, Alaba d ameqqran, d taddart i ḥemmleɣ aṭas, Ilula s umata. Ttakeɣ-asen azul d aḥmayan. Ad ken-ǧǧeɣ ad d-twalim tizlit Lemṣella sɣur Zayan. Lemṣella, Lemṣella, taddart-iw anda i d-kkreɣ, anida bɣiɣ ruḥeɣ, s akal lejdud ad d-qqleɣ. Lemṣella, Lemṣella, taddart-iw anda i d-kkreɣ, anida bɣiɣ zedɣeɣ, s akal lejdud ad d-aseɣ. Ɣas ffɣeɣ ɣer berra, bɣiɣ kan ad imɣureɣ. Ɣas nudaɣ-d akk timura, bɣiɣ kan ad issineɣ. Ma qqimeɣ ur d-usiɣ ara, yeṭṭef-iyi lweqt ttɣelbeɣ. Meɛna ur tettuɣ ara taddart-nni anda i d-kkreɣ. Lemṣella, Lemṣella, taddart-iw anda i d-kkreɣ, anida bɣiɣ ruḥeɣ, s akal lejdud ad d-qqleɣ. Lemṣella, Lemṣella, taddart-iw anda i d-kkreɣ, anida bɣiɣ zedɣeɣ, s akal lejdud ad d-aseɣ. Nudaɣ-d akk timdinin, leḥḥuɣ ur qḍiɛeɣ ara. Aḍar yettnadin, yettawi-d neɣ yettaǧǧa, yegguni wayen yeggunin, tesbeɛd-aɣ terra tmara. Ɣas ruḥeɣ i lebḥer akkin, Lemṣella deg wul i tella. Lemṣella, Lemṣella, taddart-iw anda i d-kkreɣ, anida bɣiɣ ruḥeɣ, s akal lejdud ad d-qqleɣ. Lemṣella, Lemṣella, taddart-iw anda i d-kkreɣ, anida bɣuɣ zedɣeɣ, s akal lejdud ad d-aseɣ. Akken ibɣu iruḥ wemdan, yesseqreb neɣ yessebɛed, ɣas ayen issarem akk ad t-yaf, ɣas si lerbaḥ ad yenfel, ddunit annect tebɣu tekk, atan akken ibɣu yeɣfel, ɣer taddart-is ad yuɣal, ad d-yaf akk wid iḥemmel. Ddunit annect tebɣu tekk, watan akken ibɣu yeɣfel, ɣer taddart-is ad yuɣal, ad d-yaf akk wid iḥemmel. Ddunit annect tebɣu tekk, watan akken ibɣu yeɣfel, ɣer taddart-is ad yuɣal, ad d-yaf akk wid iḥemmel. Ddunit annect tebɣu tekk, watan akken ibɣu yeɣfel, ɣer taddart-is ad yuɣal, ad d-yaf akk wid iḥemmel. Ddunit annect tebɣu tekk, watan akken ibɣu yeɣfel, ɣer taddart-is ad yuɣal, ad d-yaf akk wid iḥemmel. Deg uḥric aneggaru di tedwilt, ad d-smektiɣ dakken Izayen, lḥedd-agi zdat-neɣ ad d-iffeɣ uḍebsi-inek imi tsemmaḍ Voyager, u ad tili yiwet n temlilit, spectacle, dɣa ɣef 4 n tmeddit di Point Fort de Aubervilliers. Zayen mačči kan d acennay, xaṭer aseggas-agi-nni, Zayen daɣen atik yesɛa les casquettes nniḍen. Zayen txeddmeḍ tasertit-agi di Fransa, aql-ik élu di Aubervilliers, u même temps daɣen atik tettwassneḍ aṭas seg wayen i icudden di leqdic-agi n tdukliwin, imi tesɛam yiwet n tidukla i yella leqdic. Uqbel ad d-nawi awal ɣer wannar n tsertit, est-ce que d leqdic-nni i txeddmeḍ deg wannar, af i icudden ɣer yidles, i k-yessawḍen ɣer tsertit, neɣ tasertit-agi tenniḍ-as ad d-yaweḍ s wass, ilaq ad serseɣ ɣur-k taḥjurt-iw ad xedmeɣ tasertit dagi di Fransa? Nekkini zemreɣ ad k-id-iniɣ, mačči nekk i inudan ɣef tsertit. D tasertit i d-inudan fell-i. Acuɣer i d-inudan fell-i tsertit? Axaṭer nekk d yiwen iqeddcen dinna di Aubervilliers depuis des années. Lliɣ qeddceɣ di tdukliwin tidelsanin. Aṭas n tdukliwin tidelsanin. Xeddmeɣ des actions humanitaires, xeddmeɣ akked warrac imecṭuḥen, nxeddem-asen des ateliers, nxeddem akked yimɣaren diɣen dans des clubs de seniors, des maisons de retraite. En fait, nekkini d yiwen i yellan sur le terrain, ttruḥuɣ ttemlileɣ imdanen. Ad k-tt-id-awiɣ d taqsiṭ, axaṭer amek i d-ufiɣ iman-iw élu di la mairie d'Aubervilliers tura, tebda-d teqsiṭ, tebda-d en 2008. En 2008, nekk lliɣ yakan qeddceɣ di tdukliwin akk tidelsanin yellan din imir-nni, imir mazal ur d-xliqeɣ ara tidukla-nneɣ. Yella un candidat au municipal, i lweqt-nni isem-is Jacques Salvatore. Tessneḍ-t, tu le connais. Jacques Salvatore, donc, imir yettprépari les élections municipales, c'était la campagne-ines. L'équipe-ines usan-d ar ɣur-i, nnan-d, Zayen, ilaq ad ɣ-tɛawneḍ. Ilaq ad ɣ-tɛawneḍ di la campagne, neḥwaǧ-ik, ilaq ad yili ubeddel dagi di Aubervilliers. Umbeɛd uɣaleɣ ɣriɣ le programme-nsen. I di syin umbeɛd ɛawneɣ-ten. Ur kcimeɣ ara di l'équipe, mais ɛawneɣ-ten. Tsemma wwiɣ-asen-d lɣaci, xedmeɣ-asen akkenni kra n tmeɣriwin et tout, dans le cadre toujours de la campagne-nsen. Umbeɛd yiwwas kan, mazal waqila, yezmer ad k-d-iniɣ mazal waḥed akken ccher i wakken ad d-awḍent les élections. Nnan-ak tura, est-ce que tzemreḍ ad txedmeḍ tizlit? Donc, xedmeɣ-as tizlit i Jacques Salvatore, kkseɣ-d le slogan-ines, xedmeɣ-as tizlit. Tuɣal tezlit-nni ssexdamen-tt di les meetings. Syin tusawet, umbeɛd yuɣal yerbeḥ les élections. Donc, yuɣal yerbeḥ les élections, yuɣal maire d'Aubervilliers. Asmi yuɣal maire d'Aubervilliers, isawel-iyi-d, yenna-k ilaq ad nemẓer, yenna-k tura, yenna-k ḥwaǧeɣ-k i wakken ad d-créiḍ une association dagi di Aubervilliers. Comme, yenna-k, comme kečč d anaẓur, yenna-k ahi telliḍ en contact akked inaẓuren, yenna-k tura ad d-créiḍ une association d'artistes dagi di Aubervilliers. Donc, uɣaleɣ, j'ai créé une association. C'est une association i d-yewwin aṭas iman-is, nɛawed nxeddem d l'Europe, nxeddem d la région, nxeddem d le département, nxeddem akked la ville d'Aubervilliers, u Jacques Salvatore di lweqt-nni iɛawen-aɣ aṭas, aṭas. Iɛawen-aɣ vraiment aṭas, aṭas. Di syin tusawet, umbeɛd nkemmel akkin alamma d 2000, donc 2008 alamma d 2012. 2012, tizlit-agi, en fait, xaṭer, bon, Jacques Salvatore, il était socialiste. Et l'équipe de campagne, asmi d-teḥḍer les élections présidentielles 2012, l'équipe de campagne de François Hollande slan i tezlit-nni xedmeɣ i Jacques Salvatore. Slan, xaṭer les collègues-nsen ttemsawalen gar-asen. Inna-k, est-ce que tzemreḍ ad txedmeḍ la version-agi i François Hollande, ma s-tɛawdeḍ le refrain, s-teqqareḍ le changement c'est maintenant. Wagi d le slogan i yessexdem, i yesseqqaren François Hollande. Donc, uɣaleɣ xedmeɣ-as tizlit-agi i François Hollande, et umbeɛd ɛerḍen-iyi-d au meeting i yexdem François Hollande quelques jours avant les élections présidentielles, au meeting i yexdem di Bercy. Donc, il m'a invité. Donc, tuɣal umbeɛd l'association meqqret, nxeddem akked l'Europe, nxeddem akked la région, Elisabeth Guigou i yellan di lweqt-nni, tɛawen-aɣ-d aṭas, aṭas, tettas tout le temps à Aubervilliers. Nuɣal, en fait, nesɛa un grand réseau d'artistes. Nettawi-d si berra, nettawi-d si l'Ukraine, nettawi-d si l'Azerbaïdjan, nettawi-d si la Pologne, nettawi-d un peu partout. Donc, yuɣal après daɣ yisem-iw yettali, yettali. Di syin tusawet, umbeɛd, fin 2019, fin 2019, tusa-d l'équipe-agi de la maire actuelle, i yellan tura di Aubervilliers, Karine Franclet, usan-d ar ɣur-i, nnan-d: Zayan, neḥwaǧ-ik. Usan-d ar ɣur-i à l'espace Renaudie. Cfiɣ ass-nni nesɛa un spectacle nekk d Ɛli Ideflawen. Tusa-d ar ɣur-i les coulisses, nniɣ-as: d acu teḥwaǧeḍ? Tenna-k: neḥwaǧ-ik, neḥwaǧ-ik. Nniɣ-as: d acu i teḥwaǧem? Ad ken-ɛawneɣ i la campagne? Non, nekk neḥwaǧ-ik kečči ad tiliḍ di la liste. Ilaq ad tkecmeḍ à la liste. Nniɣ-as: wagi d ccɣel nniḍen. Nniɣ-as: wagi d ccɣel nniḍen. Tenna-k: xemmem, tenna-k: xemmem, efk-iyi-d s lǧawab. Beɛd nekkini, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, wwḍeɣ s axxam, bon, xemmeɣ, xemmeɣ, ɛegzeɣ. Au départ, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ɛegzeɣ, parce que nniɣ-as: amek tura, nekk d anaẓur, kecmeɣ deg la politique, amek, qqaren-ak, ilaq ad tḥesbeḍ uqbel ad teḍru. Donc, ḥesbeɣ ciṭuḥ, nniɣ-as, amek i ilaq ad xemmeɣ, uɣaleɣ xemmeɣ, nniɣ-as: i tura, i s uzekka, ma uɣaleɣ élu, ahit widak-nneɣ nekkni, nneɣ. Ahit ay ḥwiǧen dinna, ad ferḥen yis-i, belli din i lliɣ nekkini. Nniɣ-as, ad wteɣ tura, xaṭer amecwar n, amek s-qqar-agi, annar-agi n tsertit, d yiwen wannar meqqren aṭas, aṭas. U d yiwen ubrid iḍulen. Qqaren-ak win mi iḍul ubrid, ilaq ad isemmer aɛawdiw. Et din uɣaleɣ xemmeɣ ɛawdeɣ, donc uɣalen ttinsistiyen, ssawalen pratiquement tous les jours. Pratiquement tous les jours. Armi asmi décidiɣ, nniɣ-as-d le programme, ɣriɣ-t, et là, donc je me suis engagé, ddiɣ yid-sen, uɣaleɣ élu à la mairie d'Aubervilliers tura. Voilà. Tura kili ur ndimeɣ ara. Ur ndimeɣ ara. Alors, tɛawneḍ les socialistes mi tbeddeḍ élu di le centre. Tura, ad k-t-id-awiɣ. Xaṭer tura nekkini, asmi d-yenna Jacques Salvatore, uḥwaǧeɣ-k. Walaɣ belli l'union yellan di lweqt-nni. Di lweqt asmi yella Jacques Salvatore, Jacques Salvatore yejmeɛ-d, yejmeɛ-d vraiment autour de lui des femmes et des hommes. Tella l'union. Asmi d-yeɣli Jacques Salvatore, yehlek, 5 ans plus tard, 2008 alammi d 2000, non, 6 ans plus tard, alammi d 2008 alammi d 2014, i wakken ad d-ibedd i tikkelt nniḍen, yuɣal yehlek, yuɣal yemmut. Fell-as yeɛfu Rebbi. D acu i yeḍran deg wasmi yemmut Jacques Salvatore? Bḍan am iberdan f lluḥ. Wa iruḥ akka, wa iruḥ akka, wa iruḥ akka. Nniɣ-as anda ara teqqimeḍ tura? Yiwen, win i d-nhedder seg lin-agi. Ma tebḍu, kečč ad d-tafeḍ iman-ik, ad s-tiniḍ, ad ruḥeɣ, ad ruḥeɣ, ad ruḥeɣ, ad ruḥeɣ, acu xemmeɣ, xemmeɣ, akka jebdeɣ iman-iw. Jebdeɣ iman-iw. Yernu imir-nni di lweqt-nni, c'est-à-dire ɛawneɣ-t kan di la campagne, ur kcimeɣ ara meḥsub ɣer la liste-ines. C'est pas la même chose. Xaṭer lukan kcimeɣ ɣer la liste-ines, ffɣeɣ di la liste-ines, ruḥeɣ ɣer la liste-nniḍen, oui. Mais ki t-ɛawneɣ di la campagne en tant qu'artiste. Voilà. Alors, tura aql-ik élu, est-ce que tessawḍeḍ akkenni, ma d-tiniḍ la casquette élu et casquette artiste, tferqeḍ-ten, neɣ tikwal, même en tant qu'élu, tettɛawaneḍ inaẓuren, ma tella daɣen comme artiste, tettɛawaneḍ les hommes politiques? Tura, yeẓra, ad k-d-iniɣ, dduklet i snat. Dagi nettwali tugniwin, aql-ik di lbiru, ha? Ah, akkagi, dagi di lbiru-inu, anda ttruḥun yimdanen, justement, wid yebɣan, wid yeḥwaǧen nekkini, wid yeḥwaǧen tiɣawsiwin. Nekkini, en fait, Xaṭer tura d anaẓur i lliɣ, kecmeɣ ar tsertit, meɛna di tsertit-nni daɣen qqimeɣ kan akken di lmitier-nni-inu daɣen. Xaṭer je suis en relation daɣen avec les associations, avec les artistes. Ad fkeɣ kan amedya, je fais partie du conseil d'administration du festival Ville des musiques du monde. Lliɣ dans le conseil d'administration daɣen di le conservatoire. Je suis aussi dans le conseil d'administration du cinéma studio, donc toujours du même métier. Umbeɛd lliɣ aussi élu d'une école, mi qqaren Marco Bloch, donc di lakul. Et donc, qqimeɣ toujours meḥsub nekki en relation avec les artistes, les associations. Tura wid d-yettasen ar ɣur-i nekkini, wid d-yettasen ar ɣur-i, mačči spécialement c'est des artistes, llan des artistes d-yettasen ar ɣur-i, llant tdukliwin d-yettasen ar ɣur-i. Ayen mi zemreɣ, xeddmeɣ-t. Mais ma tella tɣawsa ur s-zmireɣ ara, ur s-zmireɣ ara. Ma zmireɣ ad zuxxeɣ i yiwen, ad s-iniɣ taɣawsa-agi-inek atan friɣ-ak-tt-id, tefra. Tagi ur tt-sɛiɣ ara nekkini, ur zmireɣ ad fkeɣ la promesse i yiwen, xaṭer ma tpromiḍ i yiwen, ilaq ad s-d-tawiḍ. Xaṭer llant tɣawsiwin daɣen, tagi ilaq ad tt-nẓer, deg wasmi uɣaleɣ élu fehmeɣ timsal. Llant tɣawsiwin ur s-tezmireɣ ara nekkini, ur s-tezmir ara le maire. Llant tɣawsiwin ur s-tezmir ara le préfet, ur s-tezmir ara la présidente de la région, neɣ le président du département. Llant tɣawsiwin ur s-tezmir ara le président de la République. Dagi bɣiɣ ad k-id-iniɣ, llant tɣawsiwin meḥsub ffɣent afus. Ffɣent afus. Ffɣent afus. Llant tɣawsiwin ffɣent, mačči kan kan il est élu, dayen ad d-yawi kul. Non, xaṭi, llant tɣawsiwin ur zmireɣ ara. Évidemment, Aubervilliers, d acu, c'est une ville bien sûr populaire, et en plus c'est une ville pauvre. La ville la plus pauvre de France. La ville d'Aubervilliers atan tetteddu ar 100 000 habitants. Et les 100 000 habitants, d acu i yellan? Wa d-yesna ɣur-k. Lxedma, logement, lekwaɣeḍ. Ḥaca timsal-nni iweɛren akken. Tfehmeḍ acu bɣiɣ ad k-id-iniɣ? Yerna la communauté-nni aṭas i yellan, xaṭer i s-ssawalen Berbervilliers. La communauté-nneɣ di Aubervilliers teǧhed aṭas, aṭas. En tout cas, d'après wid i d-ifkan leḥsabat, ur ẓriɣ ara wi ixemmen leḥsabat-agi, steqsaɣ-d acḥal iberdan, nnan-ak di Aubervilliers, il y a 40 000 Kabyles. 40 000. Sur 90 000 habitants. 92 000, 90 000 habitants. Ça fait presque la moitié. La moitié de la ville. Ça veut dire, d nekkni ay yeṭṭfen Aubervilliers. Donc, nesɛa ad tuɣal d lmiri. Ma bɣan, ma bɣan. Xaṭer lecɣal-agi, en fait, bon, tura kila akkagi, acu ak-d-iniɣ, aql-i dans une équipe, ilaq ara d-iniɣ awal-agi. Bac ak-d-iniɣ d akken la communauté-nneɣ teǧhed mliḥ, mliḥ di Aubervilliers. Teǧhed akken ilaq. Aṭas, ma ddmeḍ rien que les commerçants. Leqhawi, les restaurants, les boucheries, d Leqbayel akk. Les boulangeries. Kif kif, d Leqbayel merra, akken ma llan. Akk wid yeṭṭfen akk Aubervilliers, commerce akk Aubervilliers. Deg ma teṭṭfeḍ les Quatre Chemins, le fort d'Aubervilliers, à la mairie d'Aubervilliers, même tura au Front Populaire, ad tafeḍ akk Leqbayel i t-yeṭṭfen. Ad k-id-iseqsi walbeɛḍ, d acu i yexdem Zayan, justement, i la communauté-nneɣ, ma d-ruḥen ɣur-k, ma tzemreḍ ad ten-tɛawneḍ? Tamsalt akk imi i xedmeɣ teɛǧeb-iyi-d, yernu meḥsub ttuqenɛeɣ yis-s u ferḥeɣ yis-s. Asmi akken i tekker tmes ɣur-neɣ di la Kabylie, nutni reqqen dihin, nekkni reqqen wulawen-nneɣ dagi, xas akken i nebɛed, mi reqqen wulawen-nneɣ dagi, nečča tiɣrit tameqqraḥat, xas ur neḥḍir ara, d nutni i yeččan tiɣrit tameqqraḥat fell-aneɣ iban, mi ilaq ad ttun daɣen, nekkni rɣan wulawen-nneɣ dagi, iqerḥ-aɣ, voilà, nettwaqraḥ. Asmi ẓriɣ akkenni, nniɣ-as ilaq ad afeɣ ttawil, ilaq ad afeɣ ttawil bac i s-izemreɣ ad ɛawneɣ wigi yerɣan akka. Ddmeɣ-d mon téléphone, ssawleɣ-as i madame la maire. Elle était en vacances, ssawleɣ-as, nniɣ-as acu i yeḍran a Zayen, as i yellan i yellan. Bah, c'était le mois d'août. Tout le monde était en vacances, la plupart étaient en vacances. Ssawleɣ-as, nniɣ-as, voilà i yellan i yellan, nniɣ-as, ilaq ad nexdem quelque chose pour la Kabylie. Nniɣ-as, ilaq ad naf ttawil i s ara ten-nɛawen. Tenna-k, wali akk d les collègues-inek yellan dinna, tenna-k tessiwlem-iyi-d. Donc voilà, avec le directeur général des services, nexdem la réunion yid-s, avec quelques collègues. Syin tusa-d, ɛawdeɣ ssawleɣ, ɛawdeɣ ssawleɣ, uzzleɣ, ɛawdeɣ ssawleɣ, almi d asmi d-wwiɣ 50 000 euros i la Kabylie. Les 50 000 euros-agi, votin fell-as le conseil municipal. Am la majorité, am l'opposition. Votin akk fell-as. Même l'opposition a voté pour. Donc, votin fell-as le conseil municipal pour les 50 000 euros. Acu bɣiɣ ad tfehmeɣ, les 50 000 euros, bac anda uɣalen, Les 50 000 euros, en fait, nekk, asmi d-teffeɣ l'information-agi belli dayen la municipalité tefka-d l'accord-ines i wakken ad fken l'enveloppe-agi n 50 000 euros, nekkni nxeddem-d un appel à projet. La ville d'Aubervilliers tessufeɣ-d un appel à projet, tenna-k tura faut le diffuser sur les réseaux, nekk diffusiɣ-t sur ma page, nniɣ-as tura win yebɣan ad idéposer un projet, ilaq ad iɛemmer dossier, ad ixdem un projet, ad t-iproposer i la ville d'Aubervilliers. Et di la ville d'Aubervilliers, d acu i yellan, tella une commission ara ivotin ɣef les projets. Ma yella projet qui tient la route, c'est un très très bon projet, ad d-tawiḍ iṣurdiyen, iṣurdiyen ad truḥeḍ ad ten-tesxedmeḍ i la Kabylie. Donc, d tidukliwin ad xedmen les projets i icudden ɣer tmurt n Leqbayel, bac ad d-awin une subvention. Voilà. Xaṭer aṭas i yettɣillen. D idrimen ad t-fken, fhem. C'est la distribution d'argent. Aṭas i d-iketben di Facebook, Azayan, ɛawen-aɣ, ɛawen-aɣ. Je peux pas, c'est pas une distribution. Mačči d ḥaḍ ɣer distributeur, ad jebdeɣ 50 000, ad kečč Kamal 1000, 500 euros, non, 200, c'est pas comme ça. Donc, c'est une enveloppe. L'enveloppe, ur teffeɣ ara kan akka, teffeɣ avec un appel à projet. L'appel à projet, c'est quoi l'appel à projet? Txedmeḍ un projet, wa tɛeddi fell-as la commission, ma yeǧhed le dossier-inek, ad iɛeddi, ma yeǧhed ara, ad ɛeddi tidak yeǧhed, ma yeǧhed le dossier-ines. Donc, on a sélectionné cinq neɣ six associations. Nekk lliɣ la commission, ur ttkeddibeɣ ara. Ur bɣiɣ ara ad iliɣ la commission, xaṭer ma lliɣ deg la commission, ugadeɣ ad d-ɣliɣ akk fell-i umbeɛd, kečč i ivuṭin, kečč i d-ifkan i wa, kečč, donc, jebdeɣ-d iman-iw la commission, d la commission i ivuṭin fell-as, i ivuṭin ɣef les associations i mi d-fkan. Donc, fkan-d i wazal n xemsa neɣ setta les associations, yal yiwet acḥal s-fkan. D'ailleurs, ussan-agi ɛeddan truḥ la délégation, ruḥen, commencen justement leqdicat s yidrimen-nni, i wakken ad ẓẓun, i wakken ad ɛawnen akk widak yerɣan dinna la Kabylie. Bah, tanemmirt tameqqrant, d leqdic s wazal-is, d ayen igerrzen s waṭas. Alors, Zayan, aseggas-agi-nni, quand même, ma tmuqleḍ amecwar-inek, tusiḍ-d, tebdiḍ di leqdic deg wannar, ar tdukliwin, tura aql-ik ternuḍ daɣen-atik di tsertit, daɣen-atik di ccna. Est-ce que ma teffeɣ-d l'album-agi-inek, donc aṭas ahat n temlilin ara yeḍrun? Il y a beaucoup de spectacles ara txedmeḍ ɣer zdat. Ad tesmektiḍ akkenni, waqila mois de novembre tesɛiḍ, mois de février tesɛiḍ, mois de janvier tesɛiḍ. Alors, sɛiɣ une tournée ad tebdu le 9, atan ur d-wwiɣ ara, mi qqaren, ur d-wwiɣ ara les dates-nni, maɛlic, mais ad t-id-mmektiɣ. Sɛiɣ une tournée du 9 octobre alamma d le 29 mai 2023, pour le moment. Donc, aṭas n temdinin i ad ɛeddiɣ. U ad smektiɣ, mi iɛedda le 9 octobre-agi, ad smektiɣ tella yiwet n tmeɣra tameqqraḥat dinna di Aubervilliers, d yiwet n tdukla neɣ i tt-id-ixedmen, semman-as les rythmes, le festival des rythmes berbères à Aubervilliers, anda ad tili Massa Bouchafa, ad yili Akli D, nekkini, yakk d Naɛima Tilelli, la troupe de danse Naɛima Tilelli. Donc, d tameɣra tameqqrant ad yilin di l'Embarcadère, le samedi 12 novembre à 20 heures, dinna di Aubervilliers. Donc, ad ruḥen, ad walin tameɣra tameqqrant, Massa Bouchafa, Akli D, Naɛima Tilelli, yakk d nekki. Wa ad neɛreḍ diɣ inaẓuren akka ad d-yasen, i wakken ad ilin yid-neɣ. Wagini d le mois de novembre. Ah, 12 novembre, ouais. Le 12 novembre. Umbeɛd ad ɛeddiɣ, uqbel le 12 novembre, ad ɛeddiɣ ɣer Corbeil-Essonnes. Ad ruḥeɣ ɣer Corbeil-Essonnes le 22 octobre. Dinna ad xedmeɣ un showcase avec une association dinna di Corbeil-Essonnes, une association berbère. Et donc, ad nxemmem une dédicace, ad nxemmem un showcase dinna. Di sin tusaw-d, donc, le 12 novembre Aubervilliers. Umbeɛd, sɛiɣ yiwet n temlilit akked l'ACB de Paris. L'ACB de Paris, sɛiɣ diɣ un showcase dinna, une vente dédicace. Syin tusaw-d umbeɛd le 21 janvier, Livry-Gargan. Yennayer di Livry-Gargan, le 21 janvier. Le 28 janvier, ad iliɣ di Cergy avec l'association Afkif, dinna. Donc, ad nxemmem Yennayer. Acu i yellan akken daɣen 28 janvier, umbeɛd sɛiɣ le 25 février di la salle la Légion d'honneur di Saint-Denis, et le 29 avril, ad iliɣ di Bissancourt, di 95. Voilà. Akka, wid iḥemmlen Lezzayer, atan twalam d akken aṭas les dates, tzemrem ad ten-temlilem, ama mačči da dagi, donc ur zmireɣ ad awen-yecceḍ. Wa d-smektiɣ kan, i tsemḥeḍ ad k-gezmeɣ awal a Kamal. Llan les spectacles-ayi en partenariat avec Berbère Télévision. Voilà. Abbas, lferḥ d ameqqran ad iliɣ ɣer yidis merra inaẓuren-nneɣ akken bɣun, yal yiwen s wazal-is. Ad smektiɣ i tikkelt nniḍen bac akken ur ntettu ara, le dimanche 9 octobre à 16 heures, di Point Fort Aubervilliers, timlilit akked Zayan, ad tili yiwet n temlilit n ccna, ad tili ad nekcem baṭel, u ad tili daɣen atik la vente dédicace, neɣ azenzu akked ujerred i uḍebsi amaynut ad d-iffɣen dɣa ass-nni, tzemrem ad terzum kunemti akked kunwi, mi nniɣ-d ad nekcem baṭel, u d llan imukan, même i warrac imecṭaḥ zemren ad afen amkan-nsen dinna anida ara yuraren. Alors, Zayan, uqbel ad nemfaraq, ur ẓriɣ est-ce que tella lḥaǧa, sɛiɣ tannumi qqareɣ-t-id yal tikkelt, ma tella lḥaǧa tebɣiḍ ad d-temmeslayeḍ fell-as, nekk ahat ur k-d-fkiɣ ara asteqsi, atan ur ssawaḍeɣ ɣur-k. La, zemreɣ ad k-id-iniɣ ayen akk bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ad t-id-iniɣ ass-agi, ḥusseɣ iman-iw à l'aise. Ferḥeɣ aṭas, aṭas s tedwilt-agi-inek, nniɣ-d akk ayen bɣiɣ, nniɣ-d akk ayen bɣiɣ ad t-xedmeɣ, ayen ttmenniɣ, nniɣ-d ayen ttḥulfuɣ. D acu ara k-id-iniɣ? Ad d-iniɣ kan awal i yimsefliden, ad sen-iniɣ tlaq tdukli, tlaq tegmat. Nemmeslay-d seg-lin ɣef Yidir. Yidir yettweṣṣi ɣef tegmat, yettweṣṣi ɣef tdukli. Ilaq ad nedduklet, ilaq ad nemyeɛqalet d atmaten. Ma llan wuguren, ilaq ad sen-neqqimet akkenni. Ma tella taɛkumt ẓẓayet, ilaq ad s-d-neqqimet akkenni i wakken ad tifsus fell-aneɣ. Ilaq ad nedduklet, ilaq ad nemlilet. Même autour d'une table, même autour d'un café, ad nqeṣṣer tanemlit i wakken ad naf tifrat, axaṭer tagnit ur tessefraḥ ara. Tanemmirt tameqqrant i Zayan, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Ad d-smektiɣ i tikkelt nniḍen Zayan ass n lḥedd di Point Fort Aubervilliers ɣef 4 n tmeddit, d timlilit n ccna, ad nekcem baṭel, wa d-yili daɣen atik ujerred i uḍebsi, win i yebɣan daɣen aḍebsi-agi amaynut n Zayan. Tanemmirt diɣ tameqqrant i kunemti akked kunwi i d-yeddan yid-neɣ, ssarameɣ d akken nella d ifessasen fell-awen. Tanemmirt tameqqrant i kra n win tin iqeddcen, tanemmirt tameqqrant i kra n win izerɛen, tanemmirt tameqqrant i kra n win yettarun, icennun, ama d wid ixeddmen amezgun, ayen akk i icudden ɣer yidles s umata, imi di ddunit ulac acu i icebḥen am yidles, la culture. Ma txeddmeḍ idles, ḥṣu kan trebbiḍ tisutiwin, ma tekker-d tsuta tetturebba, tefhem, tessen, teẓra, yiwen ur yezmir ad as-ikellex. Idles-nneɣ ad t-nerfed, yal yiwen ad d-isers taḥjurt-is, wa nebnut lḥiḍ iǧehden i wakken ad yidir idles-nneɣ s umata. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen.